Короче, дукха дуьйцу, а потом уже под конец непонятно, а хочешь дерг ца хаьа, олага цхьа конкретно, лаконично, чёткий вопрос задавай, а юхала а ду. Постараюсь. Хьуна жоп дала атта ду хьуна. Ага, просто сложно говоришь. Я постараюсь. Атта ца кхета хьуна саг, аьлла бах. Очень, да, было бы хорошо, если сейчас, это просто даже если, опять же, кто-то объективно может рассуждать, это дополнительные доказательства, что я не являюсь никаким-то там представителем, официальным лицом, каким-то, я не знаю, пресс-службе какой-то работаю на кого-то. Если бы это было бы, я бы более был бы красноречивый. Но имея такой как бы уровень своих слов, короче говоря, когда я захожу и задаю простые вопросы и не получаю в основном, там, в 99% случаев не получаю ответа, но получаю обвинение в мой адрес. А если ещё короче, а если ещё рассказы о том, короче, что какой Собар де, собар де. Ещё короче дийцан тӀаккха. Ну, в смысле, куда ещё короче? Вопрос задал, нет ответа, но зато есть обвинение. Хорошо, вот, короче, в трёх словах. Бехк ма бел, step by step, бехк ма бел, хьо дийча Ӏаш ву, вопрос ло, Дела, да, вопрос ло, о чём речь-то, в чём тебя обвиняют? Откуда такая потребность меня обвинять и мне придумывать мне всякие ярлыки? Откуда такая потребность и такое желание? Что движет вами, когда начинают мне приписывать разные вещи? В каком именно вопросе? В каком именно вопросе? Мишта, хӀунда хьелахьуни, ала? В каком именно моменте, ба? Да, да, да. Ну, я всех запомнить сейчас не запомню, потому что это было много людей это было. Но кто это говорил, они это знают, и они присутствуют здесь. Если они сейчас будут молчать, это ихнее право, что они себя, чтобы отрицать и не говорить. Но если кто-то более-менее уважает себя, он как бы прокомментирует свои слова, которые были, которые он в мой адрес говорил. Вот все всякие басни, в том числе, что я какой-то представитель какого-то, кого-то там. Астагфируллах, вот щас, а в чём был вопрос? Это вот щас это, кто сказал, что я являюсь представителем кого-то, своего начальника какого-то? Это вот хорошо, далеко, чтобы не уходить. Кто это сказал? Тебя обвинили, что у тебя есть начальник. На какой вопрос тебе привели подобный пример? В чём тебя обвинили? Когда это было? На какой вопрос? И вопрос, почему тебя обвинили в этом? Ну, элира. С чего вот такое? Юга, меня просят простыми словами говорить. Вот я как бы простой вопрос задал, всё-таки вывел в простую плоскость, понятную. А щас уходят. Можно на вопросик ответить? На вопросик ответить можно? Вот, нужно. А что за вопрос? Я вот щас выскочил, мне позвонили тоже, как и тебе. Я пропустил. Хорошо, я вспомню, последний раз был касательно школы, чеченской школы, чеченского, там, чтобы школу, где преподавают чеченский язык, преподавали бы. Я задал вопрос, почему это является как бы плохо и как бы это не поддерживается, почему это отрицательно к этому относится. Ответа конкретного я не получил, но впоследствии я получил разные обвинения и разные предъявы в свой адрес. Вот в чём, вот в чём вот это. Собар де, собар де. Это вопрос. Я просто не могу понять, что, чувак. Если есть желание ответить на мой вопрос, давайте. Можно я ему отвечу? Хорошо, я у него вопрос. Если есть желание, давайте я поговорим вот о школе, который был разговор касательно школы. Не, вот ты сейчас задал вопрос, да, что почему там негативно то, что язык будут учить, чеченская школа. Ты неправильно просто понял. Дело в том, что для того, чтобы чеченский язык не был утрачен, вот этой вот школы какой-то, да, которая будет преподавать чеченский язык, сколько там часов в неделю, это не решит проблемы того, что чеченский язык утрачивается. То есть утрата чеченского языка, она будет по наклонной вот так постоянно происходить. Да, и я понял, да, я имелось. Да, а вот то, что там школу откроют и пару часов где-то будут преподавать, конечно, это хорошо. Ну, нужно тоже правильно преподавать. На латинице, не руснявой вот этой кириллице, латиница должна быть там. И чтобы, ну вот, всем она была приемлема, лучше её именно как парламент, какую латиницу принял у нас в 90-х годах, да, в начале. И постановление, по-моему, 91-й или 2-й. Вот когда, вот так, как это было принято, вот на основе этого, если изучать, чтобы для всех это подходило, потому что там есть разные новые латиницы какие-то, придуманные на ходу где-то где-то там. Ну, вот, кстати, да, вот, хорошо, да, правильно направление. В кустарных условиях. А так принять дин лелабар, это хорошо. Ну, какое отношение ваш джамаат имеет к чеченскому языку? Вот где вопрос. А при чём тут его, вот, мой жамаат, ваш жамаат и так далее? Обсуждается конкретный вопрос, конкретная проблема, которую можно решить. И вместо того, чтобы вот найти ответ на него и согласиться, что нужно это делать, нет, давайте будем обсуждать какие-то джамааты, ИГИЛы какие-то. Подожди, подожди, я ж тебе ответил. Я тебя не был достаточен, ну, мой ответ. Вот ты сейчас ответил, да, что это хорошо. Просто до этого ты говорил, что это, смысла нету, никакой пользы не будет. Нет, и так далее. Не, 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 смысла нету, никто здесь не говорит. Смысл. Ну, в прошлый раз ты об этом, ты так говорил. Польза в этом есть, если его на латинице вот так вот принять и практиковать. Ну, конечно, нужно, это, польза есть, но то, что ты спасёшь язык, люди, чтобы этим занимались, конечно, это должно быть ты таким образом, да, ты таким образом язык не спасёшь, понимаешь? Потому что язык, чтобы спасти, на этом языке должны быть все предметы, все литература должна быть. Ты постоянно должен думать на своём языке. Золотых гор у нас и никогда не будет. Идеальных условий, чтобы было всё как мы хотим, никогда не будет. Но хотя бы с малого, если делать, то это что-то будет идти в правильном направлении. Колесо будет крутиться. Не, не, подожди, подожди. Этот разговор был вообще-то с представителем, там, который где-то в Русне находится, и нам здесь говорил, что там в школе, видите ли, преподают несколько часов в неделю чеченского языка, и это мы спасены. Он пытался вот так вот это преподнести. Это был с ним разговор, что ни хрена никто не спасён, и это туфта полная. Потому что, чтобы спасти язык, нужно, чтобы на своём языке были все предметы, на вот этом вот языке, который мы спасаем. На нём должно быть обучение, на нём должна быть перспектива. То есть ты завтра в университет на этом языке должен поступать, согласен, брат, да, работать тоже на этом языке. Если говорить такими словами, как «спасти язык», это, конечно, ты прав, нужно там совсем более глубокий и более большой подход. С этим я согласен. Но и тем не менее, это хороший пример. Это можно было похвалить бы, то, что они сделали, единственное. Но просто сказав, спасти язык, там нужно больше делать. Но это то, что вы делали, это уже хоть что-то. Но нужно будет делать ещё больше. На этом нельзя останавливаться. Не, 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 не. Дело в том, что с этим человеком, с которым здесь идёт общение, там нет никакого смысла. Нужно вести диалог с его хозяином, который в Кремле находится, который нам полностью отвечает, сколько мы будем часов язык учить, на каком языке у нас в школе будут преподавать. То есть эти переговоры не с этим человеком, который там шлагбаум держит где-то, поднимает, опускает, когда начальство приезжает. Ибрахим, а я предлагаю вообще оставить их, в смысле, ихние дела, а переключиться на наши дела, что мы можем делать и что, где мы вот в нашей Да, но ситуации. Наши типа джамаатовские или как это? Ну, вот какие джамаатовские? Вот почему такая потребность уходить от каких-то правильных вещей и забывать и уводить разговор в другую степь? Вот мы здесь говорим, более-менее Не, ну мы, как это так, хорошо, ну, мы же на Низам 2002, при чём тут чеченский язык тогда? Низам 2002 не рассматривает чеченского языка, там полностью по Корану и Сунне, шариат. Поэтому не надо открывать, и, в смысле, нельзя открывать. Ба, вот юха, к чему мы пришли, юха, твоё мнение. Значит, нельзя открывать всё-таки, и это как бы мы не можем это делать. Это плохо будет, да? Не, у нас просто замешательство происходит, потому что как это так? Представители, устанавливающие Коран и Сунну с шариатом и исламское государство, которое у них в Низам 2002 прописано. Так, зачем это? Они хотят нас использовать с нашим языком. Это к добру или к чему это? Вот мы пытаемся разобраться. Я поражаюсь вашей беспардонности и свободе говорить любую чушь, короче, и уходить от Не, вот смотри, разговора. Смотри, ну, ты знаешь, смотри, ну, ты знаешь, более-менее согласились, что есть, да, польза, и нет, нельзя, оказывается, где-то там что-то, где-то что-то. Смотри, алло, алло, 29 хьайкъал, мича 29 хьайкъал, смотри, ты, например, знаешь какую-то персону, да, эта персона, ну, она пьяница полностью. Малар чуьра эр ца йоккхуш барт. И ты потом, эта персона тебе говорит, короче, оставь меня там у себя дома где-то, да, мы там кушаем, едим, а там у тебя в шифоньере стоит полное там бухло, да, где-то. Ну, такой, навскидку, пример. И оставь меня в квартире, можешь идти по делам, за меня не беспокойся там с бухлом. Ты как минимум должен насторожиться, да, это сейчас всё бухло, короче, выпьет там, потому что он пьянь полная. Но он меня уверяет, что нет, вот он не выпьет ничего. Вот он зуб даёт, короче. Цундела цхьа, я знаю, пример цхьа тупой просто, навскидку, вещь леча. Но что-то такое, да, когда ты знаешь вот эту систему исламского государства, джамаатовскую, и которая тебе вдруг почему-то говорит о языке, там, о демократии, мы демократы, там, мы меритократы. А ты смотришь вот так с ног до головы. Алло, 29-й, хьайкъал, мича? Ты чё, меня за бабуина считаешь, ты, что ли? Вот иштта ситуация ю кхузахь. Просто кефиров можно наибом сделать, там, использовать, там, такие делать, туда-сюда. А люди, которые прекрасно знают, что это за базар, как это, мазохизм моя, куда, чтобы на явное использование себя куда-то. Чеченский язык, там, 23 февраля, трагедия. В конце концов, твоё мнение, Ибрахим, чтобы я понял до конца, ты против, и ты считаешь, это нецелесообразно, это нехорошо, это не нужно делать. Вот всё, вот твоё мнение. Нет, с джамаатом не нужно это делать. Зачем это джамаату? Я хочу понять. У тебя от школы потенциальная возможность, если есть, открыть школу чеченского языка, именно о школе я говорю, а не о чём-то другом. Зачем эта школа нужна джамаату? Сначала один, вот это, сначала один маленький делать, обсудим маленькую вещь. Сначала подумаем, решим, может быть, получится. Потом мы будем о глобальных вещах говорить. Использует эти маленькие вещи, такие как язык. Ага, вот они сейчас волнуются, что у них язык попадает полностью. Ну, в том-то и дело, чтобы они это не использовали, чтобы они это не использовали для установления нашего варианта Корана и Сунны, надо их использовать. Вот здесь они, ну, 23 февраля, ага, это сейчас им по чувствам ударит, надо их использовать для установления нашей Корана и Сунны. Они хотят 23 все, как бы, день вот этот трагический, памятный, миру, короче, докричаться, да, что с ними творят геноцид, который продолжается все еще. Ага, вот у них такая тема, надо это использовать. Вот. Потом следующая там какая тема, какая-то трагедия, там погибшие люди, там пятое, десятое. И вот эти темы, которые бьют по чувствам, надо их использовать. Мы же, бисмилля, во благо Отечества шарикатского. Так, и санал тем лишь ван ха, мага ты то, что там просто поговорил, это там кафира какого-то, который, я не знаю, вообще маломальский, который не знает, что такое представители там джамакатов, исламское государство, их идеологию, он может повестись на это. А у нас другая тема. Ты извини, мазохистов ты должен в других местах искать. Или ты что, я не пойму, националистом стал тоже? Отказался от установления Коранов и Сунн? От 2002 года низама отказались вы там или что, я не пойму? Так, понятно. Баркал, Ибраим, у меня вопрос к другим слушателям. У никого другого мнения нету, какого-то мнения касательно открытия школы? Это было бы хорошо или плохо? Кто как считает? Мнение у кого-нибудь есть? Есть. Мнение у каждого свое есть. Но не под шариат, а под ваши джамааты. Короче, значит, тоже не надо это делать. В смысле, Бех ма билла, надо делать или не делать? Вот, в смысле, не делать. Шариат, тарикат. Представить вещи, ну, вообще. Представитель такого джамаата. Степ, степ. Ну, как раз таки опередите, вот, опередите джамаат, опередите. Сторонник Низам 2002. Сделайте. Вот чтобы джамаат это не сделал, вы раньше, если опередите, вы бы сделали бы, если это не было бы разве лучше? Вот, хорошо. Можно тебе один вопрос задать? Победили бы вы джамаат, все, как вы хотите. Подожди, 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 я просто хочу понять, в чем суть, честно, вот слушаю, не могу понять. Вот можно тебе вопрос задать? Сможешь ответить мне прямо? Ты вот сторонник вот этого Низама 2002, да или нет? Коротко. Можешь на это ответить? Так, Адам, я здесь с вами вот эти глобальные вещи устал обсуждать и Да, я тебя спросил, потому что смысл с вами болтать, если на простые, если на простых вещах вы создаёте базар. О каких глобальных вещах? Тебе задали вопрос, просто можешь ответить? Ты сторонник Низама 2002, да или нет? Можешь прямо вот коротко сказать, цхьа жим боьрша хили, цхьа жим стаг хили, бакъала. Аллах, цхьа хӀума ала шиха ма дара, хьоьца глобально хӀума ца дуьйцу. Ас олу хьоьга по поводу школы, так, ас олу хьоьга. Эй, Адам, зайди на канал ютубовский Чечен демократический, там вырезали мои отдельные даже ролики со мной, где они эти вопросы мне задавали миллион раз. Просто ответ, да или нет. Ты сторонник Низама 2002 или нет? Скажи мне, да или нет? Сторонник ты этого Низама 2002? Или не сторонник? Югабас, я здесь с вами обсуждать это не буду. Желания не собираюсь. Если ты хочешь реально узнать, а желание узнать, ответ желанию узнать. Адам, ты хочешь ответ узнать? Просто можешь сказать, да, нет, можешь два слова сказать. Одно слово из двух можешь сказать, да или нет? Цо, Адам, ца кхето. Не. Цо ше без хозяев, али шех боцу, ше хозяев хьабалби майра цуьнга цуьнга. А вот хозяину вопрос записать. Не, не, там вопрос не стоит. Вопрос не стоит в том, что свобода, свобода. Вопрос не стоит. Начался? Вопрос простой какой был. Алло, 29-й, 29-й, 29-й. Вопрос не стоит в том, чтобы обсуждать здесь Низамы 2002. У тебя просто спрашивают, ты его сторонник или нет, и всё. Тебе же тоже здесь на 200 вопросов люди ответят. Просто поддерживаешь ты это или нет? Можешь просто сказать вот одно слово из двух? Да, нет. Вот у тебя поставлен вопрос, вот написан. Нет, я тебе ничего отвечать не хочу. Баш, Юга, если ты хочешь знать, зайди на канал чеченский в YouTube. Да, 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 иди ты сам на канал и дальше хочешь, иди, а. Ага, а что там на угод ца боху, цхьа ма ца боху, ай, да, даже ни статера, ни жоп дала, къонах йоцу, стаг йоцу, ну, Адам. Адам. Из ма дуй из. Мис цхьа хаттар ма ца до цо. Он что хочет ответ получить? И дуьйцуш ма вуй со, цундела я поэтому разъясняю, что вот этот вот ИГИЛ или сторонники исламского, любого его проявления, Ирака и Леванта, там, Джамахирии, какой-то Кавказского исламского государства, Ичкерийского исламского, вот эти все сторонники ИГ, они, их цель использовать, так вот язык у них утрачивается, надо эту тему сейчас за них, короче, зацепить и вот так вот их потихоньку подвести под вот эти шарикаты. Он там 23 февраля сейчас было памятное событие в геноциде чеченского народа. Туда пошли, там, короче, байракх яц, бисмилля, хӀунадин, Аллаху акбар, там, чеченцы, туда-сюда. Эту тему там прогоняют. Иштта шайн хьоьга эр ма дац, слушай, низам бу, шазам бу, я вукхар эр дац. Иштта вилет деш, а лелаш ма будешь. Просто тебя нужно как бабуина использовать, и всё. Ибрахим, бехк ма билла, я тут недавно вообще вести вас коротко, этот, ему Низам 2002, это что за тема вообще? Это построение исламского государства, конституция, скажем так, новая, принятая всеми сторонниками вот этими шариатов, там, исламское государство, ну, жамааты, тем, сейчас они там в 21-м году, потом в 22-м встречались в Швеции, там, Закаев это дело возглавил. Все эти жамааты возглавить, А, всё, там они объединили, там они объединили эти жамааты под эгидой вот этой конституции 2002 года, Низам, которой чётко прописано, что они строят исламское государство, что главная цель Маджлисуль Шура — это подготовка и джихад на пути Аллаха, что кефиры пытаются испортить мусульман, и цель, обязанность там этих Маджлисуль Шуры ихней туда-сюда, оберегание, исцеление от вот этих кефирских каких-то туда-сюда движений. Короче, иштта гӀурт чо еш ишол. Надо почаще, наверное, закидывать, чтобы люди заходили, почитали, ознакомились с их вот этой концепцией. Да, буквально, чтобы повторялось. Хосуш, я вообще, ещё я кхитоваться, может, солдат, говорю, слушай. Ибрахим, ша вол, Дела реза хилийла хьо волуш, дац, хазахета, и хӀума девзаш, и ца девзаш болу нах дукха бу, оцу хӀуманаш тӀехь дукха тӀаьхьа ца кхуьуш бу. ТӀаккха и чубаьхкина цара вопросаш луш хенахь, дац иштта цхьа хила ма-дезара жоп дала, цу хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш, вайна юкъахь нах хилча, дика ду иза, чӀогӀа вайна дезаш а ду иза. И чу веана волу и тагга цхьа глобальный долу хӀуманна ша ответить дийр да, хӀун глобальный ду, хӀун, хӀинца тхо бахархой, вай бахархой бу-кх вай. ХӀун вайх ца безаш а да, цхьа крутой нах бу-кх уьш, буй, а? Цхьа хӀун къемат де бу-кх уьш, а? Чеченский язык преподавать деш, тӀаккха муха деш ду, хьан основа ю, хӀун ду, а? Иза а дийци, иза а важа а дийци. Я всё равно эцу хӀуманна тӀехь ша жоп лур дац, шу муьлш ду боху санна дац, къамел ду-кх цуьнан. Шу муьлш ду, шуьца дац, чтобы я обсудил это его. Хьажахь, простой дахар ду, тхоьга хетта а ца хоьттуш а дац, 22-й годехь дац, конституци хийци аша, кхидерг ди аша дац, тахана йовха а йолуш дац, кхин хӀума а доцуш дац, шаьш дохкаделла аьлча дац, дохкаделла ма даций тхо-м, тхо-м иштта хӀуманна тӀехь ду, цхьа дуьйцуш долу къамел а дац, юьхькӀам болуш дац, борша дац, хаза дац иза дац. Адамс мала нах мукъане хилийша шайн хӀуманна жоп дала дац. Селхана эс нохчашка товш дара иза дац, жоп дийгӀар, жоп луш а бара и нохчий. Тахана шу бусулба а хилла дац, жоп дала а ца лаьа шуна, я жоп дийгӀа а борш дац шу. Цхьанне а агӀо нах хуьлуш дац шу. ТӀаккха тӀехула тӀе хӀокху простой болу хӀокху нахе а дац, хьан чу а лелхий дац, тхо шух даша а ца деша олуш дац. Шу даша а ца деша, шу ца деший? Ца деша. Аша хьадеш долу къамел ду иштта дац, шаьш ца деша бохуш дац. ТӀаккха шуна хӀун юххе хӀуьттур ду тхо? ТӀаьхьа жизни хӀуьттур дац, я юххе хӀуьттур ду шуна? А? Аша хӀун юьхькӀам бина? ХӀокху чу веана дац, хьо иштта нийса хилча, хьо лар тӀехь хилча, хьо ийманехь хилча, хӀокху чу веана дац, ахь и къамелаш муха йийр ю? Ахь и хӀунда до хаьий хьуна? Хьо вугуш волун дела хьайн хӀумах. Хьайн хӀумах вогу, хьо тӀаьхьахӀоьттина йолу эцу хӀумашах вогу дац. И дан ма дара ду хьуна, и хӀума дац иза. Шуна хаа дезара иза дац, хӀара селханлера аша бусулба дин дийцаш дац, хӀокхахь кортеш ваӀа а таӀийна, да бохуш Ӏаш нах боций, хаа дезара шуна и дац. Бац, хир бац. Шайн нохчийн хӀума де а хета, шайн конституци соблюдать еш а бу, шайн нохчийн хӀуманна тӀехь чекхбевр болуш бу. Аша мел дуьйцуш дерг дац иза, эцу хенахь нийса ца хиллера, хӀун аша 2002-й годехь кхоьллина йолу хӀума, хӀун нийса луш, хӀун адаме хаьттина, я кхечаьрга хаьттина, хӀун нисдина аша цигахь дац? Шайга юхане жамаӀат дина яра аша, шу леш а дац цӀеллиг цӀа, я дала дагахь дац шуна, шу бераш а дац, цхьанхьа доьлхуш а дац. Шух, тхуна, тхоьх ца дашчал ма нах хили шу. Шайн мостагӀашах ма деша шу, эс мостагӀаш лайшин лелош ма ю шу, варшин дац. Туда иди, сюда иди, так скажи, так и сделай бохуш дац. А тхоьх, простой долу нахах, нохчех, шу даже ма ца деша шу. Ши хан-зама хир ю шуна эцу хӀуманна тӀехь дац. Дала дикане дойла, суна хазахета дац, ИбрахӀим, Адам, шорта кӀентий бохучохь дац, и хӀума довза а девзаш, и хаа а хууш, и нах вычислять беш дац, тӀаккха со санна волчарна а, кхечарна а и объяснить дан а хууш дац, и дуьйца а дуьйцуш дац, эцу хӀуманна дац, вай и нохчийн хӀума дезаш а, шен хӀуманна тӀехӀоьттина, и адамал езаш волу нахана хаа деза, нийса дерг мичахь ду, муха ду, тӀаккха и хӀокху чохь болу кӀентеш дуккха а объяснять до шуна, хаа а хоуьйту шуна, дац шуна, шу дуьхьа лелош цхьа а хӀума дац шуна, эцу наха а дац шуна, вукхара а дац шуна, дац. И селхана а бара уьш а дац, и гайшина лелаш дац, тахана а бу шуна и гайшина лелаш. Церан бераш ду шуна иштта лелаш дац. Дац шуна, шу дуьхьа цхьа а хӀума лелош дац. Нохчаша шайна хаа деза, шайн бух муха бу, шайна юьхькӀам хьабина, ца бина. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлийла шуна. Вахархо, хӀара санна иштта чубо бистхуьлуш болу нах а, хӀинца, масала, и низам 2002 хӀун ду ца хуург, и вообще цу хӀуман в курсе воцуш вайгина, примерно, торнадо санна болу нахана, вай я нохчийн маттана дуьхьал дуй, цхьа хӀокху чохь деш долу хабар а, иштта нохчийн матта, нохчийн мотт Ӏамош школа хила ца езий бохуш долу и хабаршна, дац шайн юккъера дӀа вырезать дина, юха и контекст юккъера хьа а дохуш, уьш ю нахана мергал детта гӀерташ боху уьш. Шега дӀаделлачу, нисса дӀаделлачу хаттаран нисса хьан жоп дала, нисса доцца. ХӀаъ, хӀан-хӀа, ала. И ала доьналла доцуш волу стаг вац. Хьокхо хӀун хетташ, хьокхунна хетташ. Хотя бы цхьана листок тӀе дӀа мукъана а язде хьайн хаттар цхьа бу, Абдул-Маттай айхьи. Ахь хьадеш долу хаттаран жоп до, просто хьан хаттаран тӀаьхьахуьйш вац. Ахь хӀун дуьйцу вообще, цхьа а тӀекӀал диллина, ши дош нисса тӀекӀал диллина, хьан а луш ма вац хьо. Мел дӀа а вацара цо кхечу адам, бехк ма билла, цо хӀун боху кхечу ма вацара цо с самого начала. Иштта цунна тӀаьхьа гӀерташ ву со. Муьлхара ву нохчийн мотт Ӏамо школан дуьхьал ваьлла, муьлхара ву суна ца хаьа, кху чохь мила ву. Йиш я шарикат юкъа кхайкхош ерг, между собой решили, свой шарикат юьйнца. Аш векал хьабина шарикат вот вай кхузахь. Аш хьабина векал, векал хьабина аш. ХӀокхара къоман хатта ца хоттуш, къоманна тахана а хууш хӀума дац къоман. Цу хенахь баьлла боьдуш тӀом болуша, Джовхар дӀаваьллачул тӀаьхьа Зелим хи хӀорш ду хьан шариатки гварди вовшах а кхетта, хӀокхара и выбораш ялле хьалха охьа а ховшийна, шайна шайла цхьа барт а бина, парламенто иштта дине, вуьшта дине аьлла тоьхна, оцу юкъера низам хийцина, Конституци тӀера коьрта йолу статьяш хийцина кхара. Харжам къоман карахь бу аьлла меттиг дӀа а яьккхина, ша болу харжама Къуръанний, суннат тӀе хьаьжжина хир бу аьлла, цу тӀе а тевжина, къам юкъе дӀадаьккхина цара Конституци тӀехь, къам дан а дац. Къомо цхьа а хӀума хоржуш дац, цхьа а хӀума олуш дац, халиф ву ша дерг олург. ХӀокхара къомо харжам бан безачохь, хӀокхара шайгара харжам бина, дӀа юкъа а доьллина, иштта Масхадов кӀелвахийтара кхара. И вай шадолу Ӏедал кӀелдохуьйтура кхара. Нохчашна дуьхьал бӀаьззанашкахь охьадехкина синош кӀелдохуьйтура кхара. Хьаькхна. ТӀаккха шаьш хӀун леладо хууш, я ца хууш, ца хаьа суна. Тахана шаьш галдойла хиллера аьлла, я шайгара шайна ца хууш хиллера, я шаьш хӀуьттаренна динера, я цхьаммо тӀе ницкъ беш дайтинера тхоьга аьлла, и хьаала а доьналла дац хӀокхаьргахь. Шега нийса дӀадина долу хаттаран хьо, и низам къобалдеш ву хьо я вац хьо аьлла, шега дӀаделлачу хаттаран хӀаъ я хӀан-хӀа ала къонах йоцуш йолу, хачи эли йоху, чу яьлла йолу йиш ю, суна мила ву ца хаьа, ну цунна хьаегаш йолу бат гуш ю суна. Борша а яц хьо, сте а яц хьо, цхьа а хӀума а яц хьо, нохчийн хатӀ дац хьоьгахь. Кхийтарий хьо? Хьо тайпа лелаш веги. Хьоьга сразу эла, хьайн хазаин хьавалаве, хьайн хазаин хьавалаве хьо меттиге, вистхила. Хьо-м хьайгара хӀума ала йиш йолуш яц, газа хьо ма яра. Хьо тӀехӀоьттина лелаш шаьш ю гезарий. Нах яц шу. ХӀара къам Ӏовдал даьккхина дуьхьал дац, цхьа ши де мел йолу дӀадохуьйтуш ду аша. Яккхий байракхаш эцна юьйлалла лелаш, шлангаш шаьш ма яра. Цуьллий палаткаш шо йо ООН хьалха, Европарламент хьалха буьйсанаш йохуш Ӏахка. Хьакхарчий юза а юьзна дац, гайнаш тӀе а яхна, юьзна дестан къамелаш деш. Делахь, цунна дика догӀуш хьан. Оха чу ма ваьккхи, цунна иштта дӀаделлачу хаттарна жоп муха лур дац, а? Я, а, а. А халиф, получается, Закаев, ой, получается, халиф самоназначен. Сордеш, цхьа ишколаш юьйцу кхара. Маса ишкол хьайиллина аша? За 25 лет маса ишкол хьайиллина? И дийга хьавеана, кхин хьалхе веана шуна Европе, а? Маса ишкол хьайиллина аша? Хьала, йилига гайта, цхьаъ, шиъ, маса йиллина ишкол нохчийн мотт преподавать еш. Ца йиллина цхьа, хӀун дина аша? Культурный центр хьайиллина. ХӀун дина аша? Цхьа хӀунца маьждиг деллар бен, кхин хӀума деш ма дац шу. Хьайиллина культурный центр, ни ши кӀира дали. Не, культурный центр хьайиллина, черсеш хьайо, идеологаш хьайо, нис цхьана баттахь, цунах маьждиг дой, бовлуш. Лехак, хьастагӀа, мастер салам томар да, точно ца хаьа суна, министр образования вац, ой. ЦӀахь вала, ходил там в школу какую-то. Учителей нету, директора нету, завуч какой-то там непонятный пацан в воспитательной работе. А по классам прошёлся вообще. Тетради смотрел там месяц назад, последняя запись. Даже больше, чем месяц назад. 2 месяца никаких там писаний, ничего нет. Допустим, на улице цхьа Ильяс передача, Ильяс бохуш, молодой парень там, Брого Ютин и передача. На вопросы отвечают люди. 80-90% Вайн нохчийн мотт, нохчийн истории, нохчийн хӀумаш 80-90% не могут ответить. Но все 100% на исламские вопросы и с таким ещё раскладом любого вопроса. ХӀинца ЮНЕСКО в 2010 году сказал, что чеченский язык в ближайшие годы, ну, в ближайшее время, годы аьлча, может исчезнуть. В 2010 году. Откуда он взял этот анализ? Вроде бы как по всем параметрам, по этим всем международным, да, правилам, параметрам. Если в школе проходят, газеты издаются, там литература, там книги, поэзия, так вот, телевидение, там театр на своём языке, если есть, то вроде бы язык не должен входить в число исчезающих. Но почему ЮНЕСКО сделал этот анализ, этот вывод? Потому что каждое второе слово у нас уже иншаллах, Аллах, избар, тата, альхамдуллах, салам алейкум. Каждое второе, третье слово арабское слово. То бишь ближайшие там 10-20 лет чеченцы могут вообще перестать говорить на своём языке. Он будет как язык существовать, как мёртвый язык, на котором можно написать стихи, там роман, там что-то ещё. Но в общении, разговорный, по крайней мере, язык будет уже арабский. Князь, баркалла, Дела реза, дика ду ахь и заметить дина, и новкъа догӀуш Ӏаш вара со, и хӀума дац иза. Хьажа, делахь, даже 80-й годашкахь ма дацара эцу кепара, хӀара тахана 21 век а ду хӀара, настолько дац, я завуч вац, я важа вац, я важа вац, цхьа вац, цхьа вообще бескультурщина, цхьа вообще настолько презренный хӀума ду иза, дац, цхьанне агӀо дац, бух бац, эцу хӀуманна тӀехь дац, и бер унижать дайтина цара, чухула гайта а гайтина, и тӀехула тӀе хӀинца дӀакъовлуш ю иза, дац, дӀахӀиттийнарш муьлш бу ца хаьа, цхьа частный, цхьа сектор йолчу тера ду иза, дац, шайн, ну, короче, шайн ахча даккха арабевлла бу уьш, у них нету такого, чтобы воспитать бераш цхьа Ӏилма а долуш, хӀуманна тӀаьхьа а кхуьуш, тӀаьхьа а кхиийта, вообще не присутствует, дац. И на сегодняшний день на весь мир дӀагойтуш а ду иза, хӀокху дуьненна гойтуш ма дай иза, дац. И тӀаккха настолько быдловский подход ю иза, еш ерг а. Кхана Ӏуьйранна хӀун юьхькӀам хир бу вайна цу хӀуманна тӀехь, дац, муха хир бу вайна и? ТӀаккха хӀинца ю всё равно цу хӀуманна тӀе вогӀу. Делахь, хьажахь, всё равно шайн хӀума ду кхара лелош дерг. Всё равно и диктатура ю, кхидерг ду, дац, и кхидерг ду, харцонаш ю, тӀаккха и хӀума ду, и хӀума ду, тӀаккха и муха хир ду теша иштта, всё равно кхана иштта хир ду те хӀара? Бераш тӀехь иштта хир ду те? ТӀаккха хӀинца хӀара чу веанарг иштта мотт хила безар бохуш дац. Цхьамма поручени йина араваьлла иза, ну, по всей Европе дац, хьайоьллу школаш а яц, цхьа еш движени я цхьа хӀума дац цигахь, дац. Тоже вешаш а вац иза, дац, эцу хӀумах дац. Сегодня выжили эти люди, и завтра хотят быть ещё. ТӀаккха тӀехула тӀе и цхьа баша а ца беш, и нах вуьш а ца беш, вуьш а ца беш. Да, ойла йо-кх цу хӀуманна, дац, кхана хӀун хир ду те. Так и всё равно прихожу к тому, что, дац, хӀара цхьаъ вац вайн тӀехӀуттур болуш. Я американцаш бац, я европейцаш бац, цхьаьллиг цхьаъ вац вайн, дац, цхьа тӀе а хӀоьттина, дац, хӀара дийр дара, я важа дийр дара аьлла. Но факт иштта йовхо кхета суна эцу хӀуманна тӀехь. Делахь, вай я ма ю, и конституци ю, государство ю, эцу тӀехь бай кхин юьхькӀам хир бац вайн гӀоли, дац. ХӀокхара бехк ма ю иза, хӀокхара бехъехь, вукхара бехъехь, но факт, международное общество хьалха йолуш ю-кх вай и, дац. ТӀаккха эцу тӀехь чекх ца довлахь, дац, хӀокхара всё равно хӀоршам иштта шайн пропаганда йолуш, шайн агӀо йолуш, шайн зарплаташ долуш, шайн касса а йолуш нах бу уьш, дац. Иза чӀогӀа новкъа догӀу хьуна. Ю бац, дац, чӀогӀа лаьара суна, и нах бийца а лаьара, шайн хӀуманна тӀехь лаьтташ бу, Закаев шен хӀуманна тӀехь лаьтташ ву, хьажал ма кӀант ву ала лаьара суна, дац, нахана хьалха. ДӀо суна ца лаьара, дӀо Украинера соьцан армехь хилла волу стаг, ахь дийцира-кх и каптёрщик. И каптёрщик вара иза, со Хлеборезки чохь вара, дац. Ну, шен цхьа интеллигент волуш вара иза, Ивано-Франковера вара иза. Цо иштта, Адлан, иштта юха соьга телефон тоьхна, дац, хьажа, хьажа, иштта, хӀара, ну, и Пирожков воза вац вай иза. Вай и эццахь украинец вара иза, хӀинца иштта воккхавелла ву иза, шу нохчий иштта ма дацара бохуш. ТӀаккха оправдываться дан деза ас цигахь, хӀун дан деза ас цигахь, дац. ТӀаккха суна ца лаьара-кх, суна лаьара-кх, дац, иза, важа, дац, и нохчий шайн хӀума долуш, шайн нохчий хӀуманна тӀехь уьш лаьтташ а болуш, дац, уьш бийца лаьара-кх суна, дац, хӀорш кӀентий бу, хӀокхарна юххе хӀитта тхо а ду ала лаьара-кх иза, дац. И лаийташ бац уьш, важа лаийташ бац уьш, цхьа хӀума лаийташ бац уьш. ТӀаккха и тахана суна иштта го-кх и, дац, вешан хӀуманна тӀехь вай чекх ца довлахь, цхьамме дас вайн накъосталла дийр дац, я тергало йийр яц, вай цхьанне оьшуш а дац. И вешан хӀума, и адамалла бохуш дерг ду вай, и конституци ю вай, и вешан государство ю вай, эс тӀехь чекхдевлча, юьхькӀам хир бу аьлла а хета-кх. Бакъдолуш, иштта аьлла хета-кх суна. Вахархо, хьокхара леш лелош йолу политика, риторика вай я нохчий цхьаъ хила дӀа ца дахийтар байна, кхин цара деш кӀад дац. Оцу гӀазкхашна луъург дуьхьал деш хьабохуш бу уьш. Нохчий цхьаъ хила дӀа ца бахийта, массо а кепара нохчий бекъа а баьхна, нохчий цхьаъ хилийта гӀерташ ду бохуш, и хабар юьйцуш дуй? ХӀара тайпа Ӏовдал нах юххе а баьхна лелаш верг вац, тӀаьхьахӀиттийна лелаш верг. Цо хӀун пайда бийр бу, хӀара цхьа тӀаьхьахӀоьттина лелаш ву ша бохуш, найр ю хӀара конченый. Это хьо уже масийтта дийнахь чуваьлча, хаза дийцча, хаза гӀиллакхехь вистхилча, цхьаллиго цхьа хаттар нисхӀоттош вац, цхьа тамашийна дуьхьал дац, суна цхьа чӀемаш бен чу дуьйцур дац, цо дуьйцур. ХӀун ю иза, цхьа дуьйцуш вай, сан учитель, школе вахана, директор вахана, министр вахана школе бо. Школе вахча стаг кара ца вийна. В советские времена муха дара: вы делаете вид, что нам платите, мы делаем вид, что работаем, боху. Дац, и ду цигахь. А учительшна, а цхьа полицейскийнаш буй, цара луш долу алапа дала дезаш, даже больше дала дезаш ду, уьш тӀекхуьуш долу къам дуй, вай тӀекхуьуш долуш буй, чкъор дуй, уьш хьалакхиэш ма буй уьш. Как они их сделают, то и будет дальше у нас. Вай нохчий бац, вай нохчашна зарплата дуй церан даже выше, чем у полицейских хила дезаш ду оцу учительший. ХӀокхара царна луш йолу копейкаш тӀера 10% дӀайоккхуш хилча, мила Ӏийр ву цу балха Ӏен, мила, кому она нужна работа за 20 тысяч рублей? Директор получает 100 тысяч, там, завуч, там, 80, а учителя получают по 20 тысяч рублей. Хьабийр бу и болх? Смысл цига дӀа а вахана, дог кӀетайта цу берашка, дог кӀетайта царна цхьа вкладывать. У тебя голова болит, де хӀун, цуьнан хӀун дийр дара те, чу еанчу хенахь, оцу берашна хӀун дийр дара те, оцу метте тезет вала веза, хӀо метте яра вала веза бохуш. Хьайн цхьа хӀумаш ма ду хьайн коьрта чохь, суьйранна кхана яа хӀума еза, и вон хӀума еза бохуш. Ахь царна и алапа дӀалуш ца хилча, цунах лучу копейкаш тӀера 10% дӀайоккхуш хилча, цунах хӀун хир ду? Цунах къам хир ма дац. Маца кхетар бу, я кхеташ хӀума вац со, бу три категории, которым нужно давать нормальную зарплату. Учителям в первую очередь, врачам, шолгӀанаш бац, и къам, церан цомгуш буй бац, и как лечить, муха настроить, и еза бохуш, хьаьжбеш. И третий, полицейский, чтоб порядок был. Оцу категори, кхо категори, в первую очередь, дан дезаш ду деш дерг, царех деш, цара деш ду, и къам дац готовить деш. А дальше уже хьайн тӀемалой бац, хьайн эскар дуй, царна а дала деза и зарплата. Ну, три категории, первые, которым ты должен, хьайна са ца дина, царна дала дезаш ду и в первую очередь зарплата. Хила ма дезара. Цара бийр бу царех, и тӀемалой бийр бу, шайн история хаахь, шайн тӀемалой хир бу царех, шайн защитник хир бу царех. Здоровье нормально хилча, здоровье если нормальное будет, нормальный эскар хир ду хьан. А учителя готовить беш ма бу хьан уьш, массо порядок наводить еш, полицейскийнаш бу держать еш порядок. Маца кхетар бу, суна-м ца хаьа уьш. Хьан яра кху яра чу йогӀуш ерш, ерш Ӏарбой хӀуманаш дуьйцуш лелаш бу. Вайна хуьйза исламское государство, халифат йийр ю вай бохуш, йолаелла ерш, яра кхечу елла ши кхузахь, 35 шарахь деша мегар дац, диларш чу йоьттича лелла ма бу ерш. И диларш чу йоьттича кхузахь. 14 тысяч молодых пацанов отправили в Сирию, я, хазахета. Бай дӀа ма бахийтий цигахь. Хазахета бахийтина ма бу уьш, получается. Царна хӀума аьлли-кх. И деш долушшан цхьаъ меттах ваьлли ерш. Ерш правительство в изгнании бахарх дӀадолуш ма дац и цунах. Хьо 35 шарахь гучуваьлла ца велча, цхьана меттехь правительство в изгнании дӀа а лечкъина Ӏийна хилча, оцу конура чу ван карп санна дӀа а лечкъина Ӏийна хилча. Шаьш цигахь хилча, хотя бы и хӀума дина, цхьа хӀума дан дезаш ма дара, и нохчийн мотт биц ца балийта. Маца гӀур ду ца хаьа, кхур ду ца хаьа бохуш. Цхьа дан дезаш ма дара кхара. Яра хьан вой кхунна метте, шу вай метте дуьхьал ду, ишколашна дуьхьал. Тхо-м дац оха ца боху, ишколашна дуьхьал ду тхо. Ишколашкахь преподавать деш дац хӀинца мотт. ЦӀахь деш ма бац, цхьа хӀума деш шу ишколан. Цу царна дала дезаш ма дуй, в первую очередь, дала выделять деш долу ахча дац, шегара тӀе тухуш даже. Маца кхетар бу, суна-м ца хаьа ерш. Цхьа къам хилла дӀадахьа, цхьа цыганаш хилла дӀадойла долуш ду-кх вай скоро. Дукха ца йисана, если ЮНЕСКО говорит, значит, цхьа хууш бохуш ма дуй цара иза. Вай цыганаш хир ду, цхьа а мотт боцуш, дӀадойла ду вай бохуш. Сан сай ду яра, я учился ишколехь, гӀали тӀехь дешна ас советские времена, ишколехь цхьаъ нохчийн мотт преподавать деш, цхьа школа яцара, ишкола яцара гӀали тӀехь. Ярчка яра, за счёт этого ещё держался. 3 часа, если тебе сейчас выделяют, родная речь, тебе выделяют 3 часа только в неделю. Ну, я не верю, даже в неделю кхо сахьт аьлча, там, скорее всего, или ши сахьт, или цхьа сахьт бен дац в неделю выделять, что. Но вот сверху хьадоуьйтуш ду и распоряжение. И распоряжение йиста яьккхина. Учителя родной должны получать, работать каждый день. В школе, классе преподавать должны, дополнительно йина преподавать должны. И книгаш хӀума царна хила хуьлуьйтуш, егга оьшуш учебник хӀума хуьлуьйтуш царна. Проверять еш, юм. 2 часа в неделю чеченский язык. 2 часа в неделю. И боху, и латань проводить еш, я, то заболел, то там кхечу метте яхийтиний, яри, важи, там уборки яхийтиний бо, субботники бахийтиний бо. Иза дан ма дац и цигахь. В лучшем случае сейчас там преподают это, преподают, а что приходят, записывают, а экзамен ма яц, и поэтому, ну, чеченскому языку, да, там Ӏамир ю иза. Я русский бохуш, песнеш лоькхуш с утра, шаман хьалала твой. Я иду до конца бохуш. И хӀумаш Ӏамир, хӀун нохчий хир бу царех? Бехк ма биллаш. Не то, что маца кхетар бу бахара. Не то, что кхетар. Лучше нас с тобой знают они об этом. Но нормально учительшна, допустим, ахча, зарплата дӀахӀоттийча, там будут, представляешь себе, какая конкуренция на должность учителя. То бишь, только лучших будут отбирать учителей. И они будут чему-то учить. И уьш ма дац. Они же выучат нормальных людей, которые, окончив школу, поступив в институт, будут иметь головы. Уьш ма бац. Рабы. Князь. Рабы нужны. Велар я вистотня? Велар, велар. Помимо всего этого, хӀора белхан меттиган кӀелхиъна Ӏаш цхьаъ ву, шегара ахча а делла, цу балха дӀахӀоттий. Пример, обычный санитар в больнице, это было лет 5-6, может, назад. И балха ша дӀа а оьцург, 80 тысяч делла цу балха ваха кийча ву-кх. Он ждёт, пока этого, кто перед ним, его уволят. ДӀа а ваьккхина, цуьнан меттана балха гӀура 80 тысяч. Ахча лур ду ша бохуш, ахча даьхна шега бохуш. И дала кечйора Ӏаш нах бойсу суна. Хьо гаражашкахь трактор тӀе балха водарг, и цу тӀера тракторист охьаваьккхина, цуьнан меттана ша балха дӀа а оьцург а ахча дала. Вот иштта налаженный ю вай цхьа шаьлла система. Любой дуьхьал структура юкъахь иштта налаженный ю шаьлла система. И хууш ду, это понятно, это чисто вайн цӀахь дерг дуьйцуш ву, Лёха же задавал вопрос не именно у нас, а по всей России. Ма ю и беда, ма ю и учительш, дохтарш, армии, полиции. Нийса ма боху, Лёха, если Да мне, если Россия по барабану, вай цӀахь хӀунда ца до бохуш, вай цӀахь кхеташ хилча, если все понимать. Цигахь, я понял, цигахь и 43 хромосомы бохуш, вац министр образования волуш. Кхетта са, им это образование нафиг не нужно. Там образованные люди, им не нужны. Вай цӀернаш кхета ма деза. Ша корта балахь цхьаьний тӀехь цигахь. Корта болуш саг виснехь цигахь. Цигара цигахь шайн луург дахьара цара. Дополнительно выделить йина, ахча дина выделить йина, и учителяшна зарплата нормальная, чтобы была. И за 20 тысяч рублей кто будет работать? Цхьамма бийр ма бац и 20-25 тысяч. ХӀун ю на сегодняшний день? 1000 рублей в день. Ахча ма дац иза. На уровне полицейского ахча деш ма ду, даже выше должно быть у учителей немножко, зарплата должна быть. Лёха, ты же сказал и про армию, про полицию, цундела я думал, ты в масштабах всей страны имеешь в виду. Не, не имею я, мне это армия ихняя нафиг не нужна. Армия хьан пачхьалкх, у тебя хьан пачхьалкх хилча, хьо пачхьалкх гӀерташ вуй хьо. Хьо цхьаъ дан гӀерташ вуй хьо, цигахь тӀе хила дезаш ма дуй, получается, пачхьалкх хилча. Аша армия тӀехь хила дезаш ду. Получается, они должны также получать, должны тренироваться, должны обучение проходить, новое, хӀума кхидерг далахь. Они так вот, да, построить бина, российские песни йоккхуш, болх беш, цунах армия хир ма яций. Еш до халифат вот, еш до, муха боху Путин, у нас будет стандартная бар, что я мода, не стандарт, как это, ислам хир ду бохуш, я цхьа ислам чу деш, 1500 маьждигна, и до арабский идеология чу ечу Ӏаш уьш бу. Йош кхузахь а баьхкина, халифат гӀерташ йош бу. ХӀун дан гӀерташ бу ца, суна еш массо а хьерабойла. Халифат яр цхьа Ӏарбой дешнаш кхузахь Ӏамош ду, Ӏарбой мотт Ӏамбан беза болуш кхузахь а бу, цигахь а бу Ӏарбой мотт чу боьттуш, чуть ли не хотят сделать экзамен арабского языка цигахь. Вай цӀахь. Этот учитель за 20 тысяч не только учить, он должен ещё субботники делать. На субботники почти каждый день ходить. Лоьхуг, хаттар дара сан. ХӀинца хьажахь, хьуна хаьа и, хьуна. ТӀаккха хӀинца хьуна хууш дерг ца хууш бу и нах. Хир бу те уьш иштта? А? Хьуна хаа ма хаьа иза. ТӀаккха академикаш ма бара цигахь. Академикаш ма ву цигахь. Оперировать еш юха лаьттана ша бохуш. Академикаш ма ву иза. Значит, они не связывают свою жизнь. Вай нохчашца не связывают вообще её. 200 миллионов долларов самолёт диллина, но арабский, саудский, хуйрис метти. Кувейт дара, мичара дара цигахь. Цига дӀадоӀуьйтуш ахча гучу ма даьллера, получается, академики ахча дац. ХӀун дира ца хаьа сан цул тӀаьхьа, керданчарна, Ливанехь сацийна шайн самолёт. ДӀадахийтарий, ца дахийтарий, ца хаьа сан, ну, хьан вохуш, Ӏарбойшна обнаш йохуш лела, куьйга обнаш йохуш лела шо сагга, вай цхьа гӀуллакх хила хьара бохуш лелаш ма вац сан иза. Факт ю иза, и цхьа муха эр ду иза. Ладно, необузданный ду вай, образованный дац вай, кхидерг ду, иштта шаьш а воккха цара. Ну, уьш ма бу шадерг хаа хууш дац. ТӀаккха хьуний, суний хууш дерг а ца хууш хуьлийла а ма дац уьш. Вай дуьйцуш дерг хӀун новкъа хӀума ду, учительш иштта хила безарий, царна иштта ахча дала дезарий, а хӀун царна ца хаьа и хӀумаш? И ца хууш санна ма дуьйцу цара и хӀумаш. Цхьа тамашийна ду-кх и. Дукха шера хаьа, дукха шера. Дукха шера хаьа, необразованное население хилчарна атта лелае, и ду кхин хӀума дац, сан баранаш йиш бу, спортсменаш йиш бу царна, ММАшникаш. Кхин мила бу цхьа чӀогӀа мо деза вай? И цхьа сорта адам ду-кх вай хӀинца ма сийлахь дийцича. Борецаш, самбисташ, ММАшникаш. Дийшина саг уьш вац. Дийшина саг независимый эс долуш, корта болуш, я критически оле хезаш хуьлуш бу. И царна уьш ма вац. Цундела школахь учитель вац, цхьа а вац. Выживать еш бу-кх, йиш ю-кх учитель, цӀахь учитель. Ма боху 20 тысяч зарплата йолуш. Уьш Ӏемина бац шайн юьхь-дуьхьал хеттарш ду, Ӏемина бац уьш хеттарш жоп ло. Хьан меттехь хьо вай цхьана ладогӀархочо хаттар дина бохуш, иза хаттарна шайн луучун жоп лу, шайн ца луучун ца луш. Ткъа хӀинца хӀокхунна санна иштта юьхь-дуьхьал жоп, кху хаттар делча цунна Ӏемина бац уьш царна жоьпаш дала. Шайн дан а дац царна дала жоьпаш. Хаза хабар шен дуьйцуш ду, дац, буьйрбалар лелар бу. Ну, дан дац, и дац, йоху чу веанчо дӀа а гайтира, шаьш мел нах ю. Эхь ца хетар, да, борша стаг ша ма яра, борша стаг ву ша бохуш волу. Нисса дуьхьал, хьо цхьа жимма, цхьа жимма хьайгахь боршалла далахь, нисса хьайга дӀаделча хаттара нис жоп лу. Цхьа стоьлх йистеттина, хьан личный хӀума а дац, чу хӀума а дац, хьоьга хоьттуш. Хьан цхьа ойхьаза хӀума а дац. Хьан политический мнение муха ю хьан вообще, хьо муьлхачу низам тӀехь ву аьлла хаттар дичи. Цундела жоп дац. Дера дац, дера дац. Лоьху гом нисса элира оха. Учительша нормальный зарплата хила деза, например, оха Европехь, Францехь учительша дукха дика зарплата йийцаш бу. Полицейскийша дукха дика зарплата йийцаш бу. Царна цхьа а, хӀун олура ду, взятка йийцаш яц. Взятка йийцаш. Коррупция кӀезиг хуьлу, зарплата хилча. Коррупция кӀезиг хуьлу, дика ахча делча. И дан деза. А, слушайте, нохчо бехк ма билла, хьан даш юха вала, дагадеанча. Вот учитель шу до хаьа хьуна. Оцу берашна дӀа ца хьеха, юха платный продлёнкаш йо. После занятия юха царна цхьаъ-шиъ сахьт хан йоьш йи. Оцу классера цхьадолу бераш, шайн таро йолча, там жим-жим баттахь, мел ду цигахь луш дерг хӀинца хӀунда ца хаьа точно мел хӀун ду. ХӀо берах, короче, луш. Цхьа соьмаш ду. А учитель, эцу меттигахь и подработку, ну, пополам с директором, там, завучем, по-любому. Боху беш бу. Да, микрофон лаьцна ю хьуна. Да. Лоьху, да, я. Иштта хӀун ду-кх? Нохчо. Иштта хӀун ду-кх? Дагавеара суна министр образования в России, Мединский, вот этот, 43-я хромосома бохуш, вац, дебил. Даун боху, даун. Да, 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 и юшай бохуш, цунах хӀун министр хир ву цунах? Путине цхьа другой, цу другой гӀоттойтун волу цига. Лехаг, лехаг, хьех ма вила хьан. ХӀинца тхан председатель Союза писателей хӀоттийна. Да, мичара, мичара да, поздравляю вас, писателей, вашу организацию скоро накроет. Вообще, кӀентий, Лёха, первый же, мичара Барнаулера дара цуьнан кандидатуран, один единственный против хиллера, пятого тахана ду, я кхана ду, увольнять вийш ву, исключать вийш ву Союза писателей команды ин. ХӀинца книжканаш про, хӀинца тӀом бац буьйцуш болу. Оцу тӀеман тӀехула яздина книжканаш бесплатно издавать йира, ахча лур ду аьлла, уьш издавать йира. Короче, вообще, целый юьйш вара со стенографический отчёт. Даже до половины йийша ца елла йитар-кх ас. Вообще кошмар. Князь, муха нислуш ду иза? Шуьга хетта ца хоьттуш, веш ву иза. Вроде бы, да, иза созидательный нах ма ду шу, писательш там, художник. Бахархо, бахархо, тхан массо регионашкара председательш цига дӀа а бахана, съезд яра. Иванов бохуш вара председатель, уже ша къанвелла, цомгуш ву, короче, он ушёл, уволился. Ахар вайтан. Со просто дуьххьара и хьахинчина, и цхьаъ бахана вас кандидатура аьлла на эту. Я думал, просто шутят ребята, да, хватит шутить, бохуш Ӏаш вара ас. Короче, со всей России тхан председатель, что бахана съезде цигахь голосование хилла, а Барнауле вара, суна дагахь ца вогӀу цхьаъ. Короче, сегодня уже команда пришла его уволить. Дуьхьал верг санна, цхьаъ. Дела, князь, всё равно хаттар хуьлу сан эцу хӀуманна тӀехь, дац, хьажа, писательш, там, художникаш бала, драматургаш бала, уьш мелла историца касаться деш нах бу уьш, и хӀума довзийта дезаш бу уьш, хьехамаш бан безаш бу уьш. И нахе тӀаккха шайн хӀума чекхдоккхуьйтуш хилчи, хӀинца селхана иштта ма дара, томар иштта ма дара аьлча, и вайна дийца даьккхичи, юьхькӀам хир бу, хӀунда аьлча каждый чу хьавеанчо шен хӀума дац тӀаккха, выходит, яздойтуш дерг, олуьйтуш дерг, хьан вухуш верг вуй, цунна подчинение хӀинца тахана шу лояльный дацахьа, шуьга шайна ма-хилла болх бойтуш бац-кх шуьга, баций? Бойтур бац-кх шуьга, баций? Иштта дуй? Короче, вахархо, как во всех структурах по всей стране. Иштта ду-кх писательшна юкъахь. Иза тахана иштта цхьа ала ца олу: «О, хӀокхо хӀокхахь яздинера, хӀокхахь, хӀокхахь». Не, вахархо ца кхета, вахархо ца кхета. И хӀунда оттеш ваьлла цу метте? Сразу уже с бюджета деньги будут выделять, а про войну книжкаш яц. Уьш до. Ма еш чу тухуьйту бу. С бюджета будут выделять деньги. На этот поток аха вот я что из. Кхетий? Это уже там решили с бюджета деньги и раздавать эти книжки в школах всюду, чтобы были, в университетах, масала, библиотек, запихивать эти книжки. Туда большие деньги будут выделять. Что ты поток, я хау, я швейцарец. Это понятно, Лёг, со цхьана хӀуманах ца кхета. ТӀаккха хӀинца хьажалахь, и каждый правитель вац вогӀуш волу, он же своё диктует. ТӀаккха хӀинца муха хир ду, бусулба динехь иштта дац иза, хьан вогӀуш волу эмир шиниг язйойтуш ма ву и, вуй, ши аяташ язйойтуш ву иза, ши хӀума язйойтуш ву иза. ТӀаккха хӀинца и цхьа адамал доцург, тӀаккха хӀинца тахана ссылаться ца до вай хӀокхунна тӀе. Оцу историко яздинера, эс историко яздинера, а и муьлха хан хиллера, хӀун хан хиллера, иштта разбираться а ца до вай. ТӀаккха и каждый правитело шийгара хӀумаш язйитина, тӀаккха и бакъдерг цхьанний агӀо догӀуш дуй те, боху дара сан, и бакъдерг мы можем на кого-то посылаться, эц историкний, хӀокхунний, хӀара хьажал иштта деш стаг вара, цо иштта ма яздинера хӀара бохуш, дац иза, ссылаться ца до вай хӀуманна тӀехь. Ссылаться до-кх вай. Иштта, тӀаккха цо аьлларг иштта цхьа бакъ хетий, тӀаккха и цхьа каждый хенахь шен-шен нах хилла, шен-шен нах. Да, хьажал. Со времён Екатерины, с Петра Дулина цари, со времён Екатерины, ерриг истори хийцина ю цигахь в России. Дерриг а ийцина ю, эш бон, сплошной. Самого серьёзно воспринимать беш бац церан рабочие уьш. Дальше при Советском Союзе цара шайн пал язйина. ХӀинца баьхкинарш шайнаш язъеш бу. И шайн хӀума язъеш. Цундела деш ду и, кхетий, каждый приходит, там, бахана. Это в арабских халифатах такая же картина, и здесь, где царь есть, и сим чудо хир долуш ду. Это где-то в Европе, там, на Западе. Там будет независимая история, здесь беш историк, что бу кхидеккар ду, сиг бакъдеккар ду. А кхузахь хир ма дац Россия. Со времён Екатерины и подлог еш лелаш ма бу уьш. Дегга менять еш, и обманывать еш, и цхьа история яц, и хӀума яц, бакъдерг яц, цхьа хӀума яц. Хьалха хилларг яйъина цара. Уничтожить йина хьалха хилларш, Россия хилларш яц. Всё они уничтожили. От Петра там начали всё это подделывать, сжигать, убирать и по новой писать. И то хьабалийна, Германия, и, ну, с разных стран это хьабалийна, нах Австрии, цигари хьабалийна, цара это всё переделывали, переписывали эту историю. А при Советском Союзе хӀун лелийна вайна хууш ду, цигахь шен ма ву яздеш дара иза. Чечены хотели подарить Гитлеру, вай хотели подарить, ну, коня золотой сбруи бохуш. А вукху арабаьхнаш бац царна, они подарили бохуш, ма яздина цара, кхетий? Иштта цундела с этой историей в России там это редко бывает, кто нормально выпишет, попишет, напишет книгу, и цара кху арахуссий, да, я йоьдал, я арахус, хьалха вуьйш, но арахуш вара, а сейчас просто уже хуй и новичок, каллой, новичок, царна бойуш бу цара, нормально шайн дуьхьал ваьлларг вуй, цо ца боху Барнауле, кто-то выступил против, проголосовал против Мединского, его уже выкидывают из этой организации. Представь, да? Он представитель от Барнаула, его выкидывают уже. Дуьхьал ваьлла против основной линии партии, да, арахуш ма вуй цара иза. Волчий билет белла. Не, Леха, единственное, цо аьлларг хӀун дара хаьий хьуна? Против, потому что только одна кандидатура, конкуренции нет, аьлла, да, иштта хала ца деза аьлла. Не именно даже против Мединского, а просто, что только одна кандидатура аьлла. Дуьхьал ву ша аьллера хьуна цо. И то его выкидывают. А Карамзино яздина историю Россияс лелош хӀинца навсегда оно, цо переписать йина историю. История яц Россия. То, что он написал, и цхьайогӀуш с тех времён ещё. Ну, Карамзин такой же, как и Калашников, вот. Автомат, цо йина бохуш, цо цхьа хӀума а ца йина, немцо йина иза. Да, да, цо переписывать еш на свой лад, ши при дворе яза язуш, да, хӀара мегаш ду вайн, хӀара мегаш дац, хӀара дӀатоттур ду вай, хӀара тӀелоцур ду вай бохуш, иштта яздина история ма ю цаьрга. Цхьа мел йолу агӀо кегийча, хӀинца вроде бы вай юха повторяться до аса эцу хӀуманна тӀехь, созидательш бу-кх уьш, писательш балахь, там, художникаш балахь, кхиберш балахь, созидательш бу-кх уьш, дац? Они там право имеют, там, хаза дерг, нийса дерг дийца дезаш бу уьш, баха дезаш бу уьш. ТӀаккха уьш оццул настолько под крыло эцна лелош система ю, дӀайоьдуш ю иза, тӀаккха хӀинца тахана хьалакхуьуш йолу молодёжна пихать веш ма вай, и ша верг хӀара учёный варий, хӀара иштта деятель варий, хӀара иштта хьажал хӀокхо яздина книга, хьажал бохуш дац, хӀинца муха эр ду, а? Францехь Александр Дюма ву. Шайн французашна а ца хаьа, и Александр Дюма вац иза, мел чӀогӀа хилла иза, царна ца хаьа иза, а Россехь хаьа иза, дац. Он такие там романы писал, всякие там прочие там. ТӀаккха и всё равно выходит, дац, и созидать де лууш болу и нах а буьтуш бац цхьаьна, шайна луург бен цаьрга дойтуш а дац, тӀаккха цигахь мел чӀогӀа дийцича а, цхьа а демократия яц цигахь, ничего дац цигахь. Ничего там нету. Там нужны не просто свободные писатели, а там нужны и правительство обслуживать еш йолу писательш буй, уьш беза. А вот, например, я в советские времена, юххера къам дац, Расул Гамзатов ву бохуш писатель. Цунна язо хууш ца хилла. Цунна меттана эгга и И до хӀу яц, и до про невернувшихся яр бохуш. Цо язйина, я за него это писали уже. Журавли. Да, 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 да. Превратились в журавлей, бохуш. Да. И цо язйина, я там где-то группа этих была, писателей аски, цара язйина, хьан язйина, хаьа иза, хӀун ду хаьа. Это просто подписать на хӀокхо йина аьлла, да, это были, как называется, или называют это у писателей рабаш быцари, которые за деньги работают, которым дают задания, деньги дают, они пишут. Иштта хилла язйина, цо язйина, я тоже персонал он был. Когда нужно было его, знаете, хьара ваккхий шкаф чу везо, народный писатель вуй, малый родный оля, хьагойш, лилия шалейз. Иштта кхинаш бу сан цигахь, такие же. А писатель, шервал писатель, гайт писатель вац цигахь. И бац, Астафьев ю, там он бинул, Астафьев ю, нормально про войну писал, бакъдерг язйинарг вуй. И единственное, цун коча дохуш, веца вуьш, дика витар ца, ша волитан, там шем ду, велли мацуне. По-моему. Лоьху, хӀинца именно и ба, хӀинца хьажалахь, суьйлиш, о, Расул Гамзатов сказал. ТӀаккха вайна, дуьйш ду вай школехь, Расул Гамзатов написал бохуш, да, вайна пихат деш ду, и суьйлишна пихат деш ду, и на всю Россию пихат деш ду кхи, и оцу развитый воций, батти хьаьжчи хаьара вайна, и цхьа быдло ю, и всё равно и ву-кх хьалха воккхуш верг, да? Он написал бохуш. И ма вара вайн хьалха ветташ. Вацара? И хьалха ветташ, но ши Сталинс хьалха ветташ вара иза. Но оцеран хирешаш, цхьа кхизнаг вара цхьа историк ву бохуш, дӀаяздина Москва, дӀа а вигна, квартира яла. Абаков, Абаков, видите? Абаков, не, на А мерится фамилия, если на Ц. По-моему, Абаков был. Абаев, Абаев, да, да, да. Абаев вара цигахь и история яздо бохуш, и поменять еш историю, и шай хирешан тӀеяздеш дерг, вай хӀумаш дерг царна тӀеяздеш дерг. А тӀом бина бац никогда, царна тӀе тӀамехь велла вац цига меттехь. Против России, против хьабаьхкина любой там наша дуьхьал тӀом бина бац уьш никогда в жизни. Цунах цхьа писатель вай хӀумаш дерг цунна тӀеяздина. Уьш хьалаайба дац лелаш иштта. Вай арадаьхна цу история, вай история, царна тӀе язъян лелаш хӀумаш дара уьш. Гуьржашна царна тӀе яздан. Иштта писатели обслуживали, обслуживающий персонал просто. Я Абаев историк, такой же историк, как этот Расул Гамзатов, писатель. Дюма ца вевзаш ма боху, да, Франции, не знаю, Дюма. Да Дюма плагиатчик был полный, да, Россия был, Советский Союз был, я знал вообще. Интернете про него очень много написано. А Крылов муха хилла, да, баснеш лечкъош, что, да, французский писатель хилла. То же самое и Дюма хилла, ши там хӀумаш лечкъош. Именно, ба, хӀинца, например, хӀинца французашна ца войск иза, дац. Я его с детства знаю, хӀунда аьлча Россияхьа, массанхьа, дац, тамаша яра цуьнан, дац, термер тамаша яцара цуьнан, и вовшах вара, хьо библиотеке вахчи, миччанхьа вахчи, дац, цуьнан тамаша яра. А Франции дӀакхаьччи, там его вообще не знают. Это кто такой был? Да. Но Дюма устраивал советскую власть, потому что цуьнан и книжкаш, цуьнан и рассказ, и романаш, они все такие, да, приключения, добрые, мол, добро, зло, бохуш, хабаш, кхин да, ма да, зрите. И он тоже ши книгаш, да, против богатого класса буржуазии бохуш. Поэтому он устраивал советскую власть. Кхин ма дац. Европа, ши Франция, йовзуш вацара вообще там, я думаю. А саду кхиттани французский. И мила боху, кто такой? Хаттар дара сан, князи. ТӀаккха хьажа, князь, и хӀумаш довза а девза шуна, и муха ду а хаьа шуна иза. ТӀаккха хӀинца оцу юккъехьа шу иштта шайн созидать дан лууш ду шу, нормально Ӏан лууш ду шу, шайн истори хӀума а язъеш дац. Всё равно шаьш дуьтур ду, дац аьлла, и хетий хьуна, муха го хьуна, дац, и цхьа свободный хила а хуьлий иштта цхьа писательш иштта. Бывает они вообще. Их, скорее всего, и цхьа царна реклама йо а хир яц. Скорее всего, уьш гучубовлийта а хир бац иштта. Хьуна муха го и, шайна юккъехь муха го хьуна и хӀума? Хьажал, вахархо, Захар Прилепин бохуш, вевзаш хир ву шуна. Постоянно телевизор чохь ву, писатель ву бохуш, сильнейший. Без умолку болтает. ТӀаккха попробуй хоть что-то его прочитать, книгу. Любой цуьнан книжка, даже 20-30 страниц ты не прочитаешь. Князь, а дош юкъекхчи, а дош юкъекхар ву со, до этой войны цунна хьалха яздина, он говорит, у него ещё неплохие там что-то есть, романчики и всё такое. То есть Захар Прилепин до войны и после войны, короче, разные люди, бог, это вообще. Я не читал его просто. Ну, аса просто к примеру валийнера. ТӀаккха Маздари цхьа бутт хьалха дара, может, меньше, по электронке все писатели получили. К 9 мая стихотворение, рассказ, повесть про СВО. Массара тӀаккха уже хӀинца 15 собрание яра тхан, прошлый месяц, февраль, сейчас 15 марта опять будет собрание. ХӀинца в связи с избранием нового там председателя Союза писателей Мединский Иван. ТӀаккха соьга хаьттина, ты ничего, это самое, дӀалуш Ӏаш бу берриге, тӀебогӀуш дац, иза цхьа рукопись елахь, ну, елахь цхьацца заявкаш шайн. А соьга хоьттуш Сергей бохуш ву тхан председатель, а ты чё? Ты же знаешь, я пишу только про чеченцев. А цкъа хаьттинера аса, дийцинера вачохь. Вот у тебя все рассказы, всё только вот про Кавказ, про чеченцев, туда-сюда. Почему ты про Сибирь, вот, считай, всю жизнь живёшь, про русских там ничего не пишешь? А вас что, мало, что ли? Ваш, да, дукха ма ду, это человек 60-70 писателей. Вы же пишете, хватит, я буду про своих писать, вы пишите про своих. Ну, я так отпихался. Иштта элира хӀинца, ты же знаешь, Сергей, про что я всегда пишу. Ну вот, надо это, ты же уже тоже известный, из уважал, вулвели. Нет, это не моя тема. А, ну, там же есть чеченцы на войне, на СВО. Ну, про них вот, про кого-нибудь напиши. Вилавил, нет, это не моя тема. Наверное, ситуация мою. Что тебе сказали, то и делай. И не дай бог, шаг влево, шаг вправо. ТӀаккха хӀинца выходит, хьалха иштта свободный, и шайна луъург язъе, шайна луъург лело, ну, и яздархой эр ду кхой. Уьш хила бац, всё равно выходит так. Не, имели право. Не, не, ошибаешься. Про американского президента имели написать право. Про немецкого президента и правительства писать имели. Английскую королеву могли хаять. Это имели право. Это. А так про своё нельзя было. Бахархо, был один поэт, написал хорошее стихотворение. Погиб поэт-невольник чести, пал оклеветанный молвой, свинцом в груди и жаждой мести. Договорил? И что с ним сделали? Дуэль? Делать, что делать? Убили. Вот именно, да. Читайте Хемингуэя, господа. Хемингуэй, хоть удачи. И тхо жиме долуш хенахь, тхуна и Молла Эсирта вара, и Молла Эсирта, ца хаьа суна, Узбекистанехь хилла хаац суна, мичахь хилла хаац суна. И самолетаг вара бохуш, цуьнан хӀумаш дийцара, Молла Эсирта вара иштта, цо иштта цхьа хӀун дина, ну, цхьа шайх а кхоьссина цо, хӀокхунна иштта цхьа хитрость дина цо, иштта цхьа туьйранаш дарх шорта. И ойла йора ас, хьажахь, уьш, Дела, хьажахь, и писательш, иштта умный болу нах, иштта хилла-кх уьш бохуш, дац, иштта цхьа хилла-кх и нах, иштта хӀума дан йиш йолуш, иштта ала йиш йолуш бохуш, дац. ТӀаккха воккхар волавелли, тӀаккха и сознание кхечу агӀор болх беш ю хьан. Да ну, вряд ли, там всё равно придумали, хӀинца, до революци йолуш хенахь, кхечу агӀор до вай муха дара, Петки, Чапаеви, Анки, там, тӀаккха второй тӀом болуш хенахь, там четыре танкиста собаки, иштта. Да, иштта хилла олий, и уже воккха хилла волавелла дац, иштта ойла йо-кх цунах дац. Да, цхьа витиний те олий, ойла йо-кх дац, шайн дуьхьал ваьлларг цара цхьа а витина хир ву аьлла, суна ца хета иза дац. А вуьйцул молла эсарт вац? Бехк ма билла. А вуьйцул молла эсарт вац, те Хромой Тимур волуш хилла мел шу со в эти времена. Если там князь поправит меня, да суна хезарг бац, просто хезарг дон, я так. Цунах история шен вийцан так. Вон, вон, Лёха, эти времена, времена Тимура, вон. Я слышал, и до цига дӀавиган, нохчий хилла бохуш, хезна со, язъеш хилла. Хромой Тимур волуш хилла. Вай дош. Мухаммед сын. Мухаммед сын Ховра. И молла эсарт, хӀинца суна иштта цхьа муха эр ду иза, я его до Хайями вац вай, вуьйцуш. Иза хиллий те олий хета суна, дац, иза настолько тереться до цу хӀуманна юкъехь. А может, и хиллий те уьш? Князь, Мухаммед сын Ховра, Ховра хууш верг вац, цуьнан кӀант хилла-кх иза. А? Да, Ховри кӀант, когда в плен попал раненый, он пощады попросил, упал на колени перед Тамерланом, чтобы сохранить жизнь, попросил, принял ислам и поменял имя на Мухаммеда, своё имя. Нохчий хилла боху, бакъ ду-кх и, получается, Ховр хилча иза. Иштта язъеш хилча. Царь По-любому, Лёха, иза бехле йиш яц хьуна. Царь Семисира, да, Ховр хилла. Ну, документ так, Каир-хан, Гаюр-хан, Ховр-хан, та иштта, Ховр-бек, иштта, много названий, имён у него. А дедушка цар Ховр алар цунах. ТӀаккха и дӀо диктатура выходит, иза веками хьайогӀуш ю иза, цаьргара, вукхаьргара, дац, халифашкара, там, Мухьаммад пайхамарера, массаьргара хьайогӀуш ю и диктатура, дац. А хӀинца тахана 21 век а ду, и цхьанне агӀо хӀу дӀаяккха лууш стаг а вац, и дӀаяккха, и цхьа йоккхур яра аьлла, дуьхьал бевлла, единственный суна гуш дерг, и цхьа нохчи бара, ещё с 92-го года, хуьлуьйтур ма яц аьлла, дац. ДогӀу шуна дагадогӀу хир ду иза, арме дахчи, эцу армехьа дедовщина дӀаяккхара вай, тӀаккха шабашке дахча цигахьа и цхьа адамал чекхъялийтара вай, и председатель валахь, и главный инженер валахь, мух валахь, ну, вай лелош дара-кх и демократи бохуш долу хӀума дац иза. ТӀаккха и догӀу веками хьадогӀуш долу и хӀума, единственный тӀаккха выходит, и вай бороться дина а дац, и тахана и вайгара и мелла шайн мел еза хьаэццах цара. Выходит так? Иштта хуьлий? Иштта хуьлу дера, вахархо, считай, 600 лет назад мы установили то, что всё человечество до сих пор мечтает иметь такие законы. И до Прометей бохург яц, яздинарг юй Пхьармат. Вай дош ма дуй, вайнаг ма вуй иза. Цо ян дуьйна дан хьадохуш ма дуй вай иза. Это не сегодня, не вчера, там, не позавчера, это давно дуьйна хьадохуш ма дуй. И вай преданеш ма ю, оцу грек шайн тӀе яздина дац. Шайн дешнаш хӀун ду цара, там, переводе у них нету этих. Прометей боху, память боху. ХӀун ду ца хаьа царна. Да, да, иш, да, золотое руно бохуш, ну, да, Гомера, да, да, да. Царна золото, хьуна ма дийца дара оцу хенахь Греция добывалось, и за каким-то золотым руно, та сказка, и он овчину эту кидает в реку, это там песок золотой собирает, бохуш, да, ца. Это они приезжали, греки, на Кавказ, Колхиду, оцу хенахь гуржи хилла бац Кавказе, шида вай латташ хилла дуй, вайнах хилла бу, хилла бу. Цига бу гуржи бац, вайнах хилла бу уьш цига, кеша, да, да, вайнах хилла бу уьш. Не, я имею в виду самих картвелов, которые пришли и потом уже на Кавказ. А единственное, что и церан чохь бу хьуна, и хевсуры, пшавы, и муш бу бегиш, вай тайпанаш хилла ма ду уьш. Они приехали за знаниями, это самое, Одиссей, все Одиссеи это, они за золотым руно. Золотое руно, ну, на овчине же тогда, в основном на коже, писали все эти. Не, не. Не, не просто писали, хилла цига, золото забывать, куьйгаш царна намывать дан дезаш ца хилла, цо куьй против шерсти в воду ложили, на камне писали, и оно задерживало это, золотые частицы оставались в этой шкуре. А потом ягичан, ей чуила, ягичан, оно выгорало, пепел уходил, золото внизу оставалось. Иш добывать деш хилла золото, намывать ца деш, в реку ложить деш, где его много, там больше в шкуре. Там, значит, близко находилось это месторождение. Знаю я этот миф, хаьа суна, но это же, это неправда, ёлки, ерунда это. Это правда. В Греции добывали золото, на Кавказе. Сейчас нохчича мил деши духа лямышка. Там добывали сколько хочешь золото. Добывали золото, его находили как метрш мацагъилиш, вон, хамуолох, я тебе объясняю, как геолог. В древние времена как находили золото. По реке ложили шкуры эти, адош, речь, да, ложили шкуры. Там, где его больше оказывалось, против шерсти, я сагайла, хичуа, она течет, потом приходили через определенное время, вытаскивали, проверяли. Там, где его больше всего оказывалось, там это месторождение выходило наружу. Это. Леха, это я знаю, не с Бога. Но я-то про этот момент, что золотым руном приехали. Это сочинение Юбасим и Багдадс. Не за золотым руном они приезжали, они за Не, ну, этими приезжали знаниями. За чем-то другим, там, знания, за знаниями, пятое, десятое. За знаниями приезжали, и золотое руно, они узнали, как добывается это золото, куза мола, безе, знания ж ятыш. Иза цхьа, и золотое руно шуна дагадогӀу иза, даже сигаьркаш яра, цхьа вон хьажа йолуш яра, иштта цхьа чам боцуш хьажа яра церан, укх яра. И тӀаккха и золотое руно йийцар совнаха, тӀаккха иштта Кавказе, не, иштта хилли, Кавказе баьхкина, аргонавташ баьхкина, хӀара къематде, движение, там истори тӀехь яздина. ТӀаккха цул тӀаьхьа, да, 90-х годаш дӀадуьйлало вай, и 90-х годаш дӀадуьйладелча, Итали вай кхоьллина ю, Итало ю бохуш дац. ХӀара а вай кхоьллина ю, дӀо Англехь иза карийна, Францехь догар карийна бохуш дац. Хьажа, и шайн нохчийн хӀума дац, и дийца а лаьа царна, и тахана а ма лаьа царна. ХӀинца историк ву-кх вай Башлам. Цунна а ма лаьа и шен истори хӀума. Дийца а лаьа цунна, цо дийца а дуьйцу, и чохь дац. И вай массо а дац, вийша, нохчийн хӀума дезаш ду вай, эцу хӀуманна тӀегӀерташ ду вай, и всё равно дац, продаться деш ду вай. И цхьа муха нисло те и хӀума дац и? Как это получается так? Да, всё равно дац, нохчий хила а лаьа вайна, нохчий хӀума хьалха даккха а лаьа вайна, догахь йолу, уьш а, вуьш а нохчаш кхоьллина ю, нохчийн маттахь хьадеана ду ала а лаьа вайна, дийца а лаьа вайна и хӀума. Ну, всё равно какие-то продажные мы стали. Вахархо, Лёха. Это Руслан вацар Закриев, президент Шалажи. Цуьнан да вара Хьусен Закриев. Цо язйина шей Итали, Избаж, Итал, это как Задорнов сочинял. Также, или там юморист какой-то украинский сочинил, что там украинцы Черное море лопатами там выкопали море бохуш. Не, не, князь, князь, разреши возразить, да, и та. Италия, посмотри, подними, когда организовалась Италия, Рим, я, когда организовал, до вот момент образования, вот туда-сюда, посмотри, сколько действующих вулканов было в Италии. Корсики, Сигая, у нас действующих вулканов было. Посмотри, 10 поселений было там. Этруски. Этруски, там, этруски, одно из наших. Лёха, Лёха, я же много раз рассказывал. Этруски, эры и туски, два хурритских племени, которые основали Рим. Но италики пришли, отобрали у этрусков Рим. Италики. Понимаешь? И поэтому Италия называется. Нет, не италика там. Этруски там организовали поселение, они пришли, 10 действующих вулканов. Посмотри, подними, посмотри, сколько географических. Лёха, Лёха, хьо кхеташ вац ас бохург. До италиков, да, там этруски. Это были два племени хурритских, эры и туски. Этруски, их, значит, их этрусками звали. Они объединились. Лёха, валита, Лёха. Италикаш бу тӀебаьхкинарш. Царна тӀебаьхкинарш италикаш бу, цаьргара хьаяьккхина Рим, цаьргара хьаяьккхина, этрускашкара хьаяьккхина италикаш. Ажа, царна шайна ца хууш хилча, Италия хӀун ду боху хаьттича, шайн къам ду аьлла хьан деш дац, и хууш ма бац цигахь боху берш. Придумать хӀума дац цунна цигахь. У них было хьабаьхкинчу хенахь, если они там с этими этрусками, если у них было за честь с ними породниться. Цигахь ега йина строение, цигахь метта эти делали, ега измерения, всё вот эти расчёты. Цара еш ма хилла уьш, цара Ӏамийна ма бу уьш. ХӀа, иштта юха хаттар кхоллало сан. Князь, хьо всё равно мелла а воле хууш а хир ду хьуна, хӀума дац иза. Юха хаттар муха кхоллало сан? Хьажа, и каждый Ӏедал хийцалуш хилча, иза Ӏедало шена луург язъеш ду. ТӀаккха и цара яздинарг бен тахана вайна хьакхочуш дац, вайна кхаьчна а дац. ХӀинца ахьа, и хьажал, хӀокхахь иштта этруски хилла, цхьамма яздина ма дуй, дуй, этрускаш хиллий, дониш хиллий, хӀорш хиллий. ТӀаккха есть такое, элементарно простой хӀума ду иза, дац. А хӀинца каждый шен система царна хьавогӀуш ву и таг а дац, царна а язйо цо, вукхарна а язйо цо, иза дац, хӀинца шу писательшна, аша хӀинца тахана, лаахь а ца лаахь а иштта язъеш дацахь, шуьга къамел дойтуш дац. А есть другое. ХӀинца нохчийн мотт бу. Иза нохчийн мотт дӀабоккхийла дац. Иза нохчийн маттан перевод ма ю цуьнан, юй? Любой дешан перевод ю цуьнан. ТӀаккха и язйичи, ца язйичи, муьлха пачхьалкх веачи, паччахь веачи, ца веачи дац, дӀадаккхалуш дац-кх иза. ТӀаккха и цуьнан иза, и бух карабо, нохчашна карабо, иза деши царна бух карабо царна дац. Цундела аьлла, цундела аьлла. Иза ду, хӀара кор хӀунда аьлла, ков хӀунда аьлла, неӀ хӀунда аьлла, бух бу-кх вай вешан хӀума. ТӀаккха, может быть такое, вай и хӀума, и нохчийн мотт, иза хьалха, дуккха хьалха хиллий те и нохчийн мотт, и грекаш хиллий, дониш хиллий, этруски хиллий, кхиберш хиллий. Может быть такое, что эца вай матте царна дац, и благородный долу хӀумаш хьа а оьцуш, цара и шайна луучу агӀор сказканаш язъеш, хьабохуш болу правительшна, тӀаккха цигахь и хӀумаш язъеш. Ну, факт, тахана вайгахь дисина хила тарлой иза, эца нохчашкахь дисина хила тарлой и шайн матте царна дийцар. Может быть такое? Сейчас я жоп лур дац хьуна, лингвист шаьш боху эцча. Вахархо, Этрускаш, хурритские племя, хурриташ муьлш бу хаьий хьуна? Ас ала ма аьлла шуна сан гӀочохь. Хурриты — это 8-9 тысяч лет, это которые с Кавказа ушли в Месопотамию и с Кавказа начали цивилизацию эту по всей земле разносить, как говорится. Но до чекхдаккха вара со Лёха дуьйцуш. Лёха, италики, перевод делать, это греки, пришедшие в Италию, они по-гречески, итальянцы, аиты, италики, гипотеза, князь, это гипотеза. Гипотеза. Вали, а это гипотеза. Вали, а просто да Бог, Италия, Бог переводе, чего и мать дальше посмотри, вулканов сколько действует было там. Лёха, аид по-гречески это огонь. Там вулканы, там 12 вулканов было. Не 10, 12 вулканов. Перебить на Сицилии сколько, посмотри, да, на Сицилии сколько было, посмотри, Италия, масала аж. 12 вулкан яра цигахь, Лёха. Посмотри, 12 вулкан яра, где они расположены были. По ту сторону хребта, на эту хьадик изучить, да, хитр, во. Отсюда кораблями возили пшеницу туда. Оттуда возили маслины и вино. Но это уже поздний период, когда уже вьючило, а я тебе Поздний период, я сашек, аша юьйцург поздний период, то зарождение хилла гуьрек. Да, помню я все это. Да, там уже когда государство образовалось, все это торговые отношения со всеми, сильнейшее развитие, Италия, все там, Римская империя, понятно. А просто греки, которые ушли в Италию, Рим захватили, аиты, аит, будешь аиталики, царах. И поэтому от них идет название Италия. Лёха, хьога дерсаш хаттар беккъам билла. Хьо геолог ву, вуй? По образованию. Ву, ву. Вай Нохчийчохь вай ламнашкахь дашо ле дато дуй? Ду. Меловые месторождения выходят наружу, и меловое месторождение шолча деши ду. По возрасту меловые породчи, возраст меловые породчи выходят наружу, если, значит, есть там золото. Серебро есть, золото есть. То есть по руслам рек, да, это бы, скорее всего, это искать нужно, если ла. Ну, обычно ищут их по руслам рек, да, геологи обследования начинают, потом начинают геофизические исследования, да, нефть как находят, ну, есть нефтяные месторождения. Геофизик, шабой там эти забивают и шайдо провод, да, куси, шайчу в землю забивают хол и холсунах, и типа шампуш соединенных проводах, да, цинц. И там где-то в стороне взрывают, яма дохки, взрывчат, заложить ее, это, пробурить ее, заложить ее, взрывают ее. Волна уходит вниз, потом поднимается, отражается, деш от пластов, да, где-то как слоеный пирог, слоеный торт, где он. Да. Ты видел, коричневый, белый, босс, полосу, торт разрезать, и слои также под землей, например, этот, какие-то, вот, песчаник там, допустим, шесопластио, потом идет земля, там сверху, снизу, допустим, земля, дальше там какие-то известняки там идут, так, опять земля идет, сланцы идут, и слои идут под землей, а и слой, до слоя доходит, волна эта доходит и отражается, да, а машина стоит, записывает все это дело. А чу яхкан и шац, и шампураш сан проводаш, и йохкаш. ХӀумаш ю цу тӀехь, они отражаются на этой у тебя голограмме у тебя отражаются. А йоьду сигнал там возвращается. Ну, короче говоря, он показывает, где какие слои идут. По этим слоям определяют, из песчаники, значит, там должна быть или нефть, или газ, или вода. В верхних слоях обычно вода, внизу там есть и нефть есть, а подпирает ее газ, там газ идёт, получается. Где-то сланчи, значит, известняки там, трещины бывают, там находится, туда с этой земли впитывается, короче говоря, и живой материал, который уходил туда, био какой-то материал, с него потом со временем под давлением образуется нефть, нефтяные массы эти, и они попадают в эти сланцы, попадают сланцы или известняки попадают, или песчаники. И определяют, какая глубина там забуривает скважина. Там, где выше, он разная моя высота. Я не как в торте ровный, а он идёт, получается, где в горы возвышаются, значит, где-то поднимаются там. И возвышенный его метки отсекают, в этом месте бурят скважину. Если там есть в этих слоях нефть дела, газ дела, там определяется. В зависимости от глубины давление, противодавление создаётся, а потом и давление, да, кончено, что нефть дела, газ дела, хьал йолес. Ну и штука, короче говоря, по-простому объяснить лучше. И что ты Да, а вот именно про золото, если его даже, например, он как, Вот и нашёл. Если его добывать, его где лучше, ну, или не то чтобы добывать, а искать его где лучше? Не, лучше по рекам, вдоль рек определяют, допустим, а слои, ты знаешь, в каком слое он находится, на какой глубине там, ты по рекам определять, да, меловые отложения. И из каких отложений выходит нефть, газ, там тоже возраст, и определяют породы. Если где оно выходит наружу, там его легче добывать. Не шахтным способом добывать его легче, а там, где эти отложения выходят наружу, улица. А где они выходят наружу? Где-то в горной части выходят наружу. Хьала или метка. Там, где разломы, да, разломы и всё такое. Ну, разлом, да, гора подымалась, разлом, и где-то эта меловая часть выходит наружу. Видите? Там, допустим, где-то ровная метка, допустим, на глубине 3 километров дуешь, ты его не добывать, тебе его сложно будет, ты его не добудешь. А там, где они выходят наружу, в горной части или где-то подъём, или в этом месте тебе буриться деш, шахта метка, наружу выходить. Ещё отсюда ты идёшь до глубины какой-то, можешь копать, и всё, там дальше уже на 1000, шахтёры там добывали уголь в Украине до глубины 1500 километров, да, допустим, грубо. А дальше ниже уже там условия не позволяют тебе находиться там долго. Даже машины там тяжело работают. Ты вот в смысле, жара, да? Добываешь, да, там жарко уже. Вот, кислород надо туда загонять, там опасность есть, что там загорится, там что-то. Газ выделится какой-то из породы, метан. Там загорится, да, метан. Его надо отделять, выкачивать надо. Я считаю, если тебе вот хьалйолуш ю, тебе легче здесь же добывать его, правильно? Да, там, да. Где он выходит наружу. Там его и добывают. Я к чему веду это, например, да, Америка же был вот это Клондайк, вот это, помню, на это время Клондайк там, Ну, вот там они, Клондайк, они вот, где вот эти искали, по рекам искали это золото. Намывать, специально. Гена, я к чему это веду, Лёха, я веду, у нас в горах это возможно такой вариант, чтобы искать вот так? Ну, конечно, возможно вариант. А проблема, золото тяжёлое, оно внизу будет получаться. Сагино цар хицани, леста деш, и хи а дохи, и грязь, да, это внизу остаётся золото. Его потом собирают, переплавляют, мусор сверху получается, тулцию, а земля, оно сверху, наверх выходит, золото внизу остаётся. И свинец. У меня самородки, например, самородок. Сейчас вот эти большие куски там. А самородки, если у тебя выходит, а кирич, а самородок, это, да, за него отдельная цена идёт. Ты как у тебя хулцунах получил джекпот олицунах, самородок, да, да, да. Кирича. А в основном там песок, мою тебя, халёш, да, песок. Если ты начнёшь... Эти самородки, это стопроцентное золото, да, что состав именно стопроцентное, без примесей, хул ялок. Да, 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 за него больше денег дают. Бутылку из-под шампанского помещается песок, я намывать ещё песок, 10 килограмм. Или себя 10 килограмм, я не знаю, бутылку из-под шампанского помещается. Понятно. Лёха, Ташиша, мне приснилось, у меня там на даче ручеёк один, и Ташиша, гӀена гинирсу, а чё, диши кирин. Я сейчас этим летом хочу этот металлоискатель взять в аренду. и поговорятся. Как ты думаешь, будет там, нет? Нет, ты можешь определить, можешь, да, купить это для воды, морской нагец, под водой лело йиш ю, хи чохь лело йиш ю, купи, он подороже идёт. Но ты можешь и на воде, и в воде его использовать, можешь и на суше его использовать. Хи чохь, если ты будешь искать, получается, ты можешь и по нему определять, можешь, и хьалца проще ма дуй, металлоискатель хьаэцна, он будет звенеть, будет, если сильный звон даёт, шен золото определённое ма хуьлу цунна, хьагойтуш шо. Это показывает, я шеги там, на этом, на шкале показывает, чем-то имётся, он там показывает, там он, если золото. Если он будет показывать, значит, там есть, можешь потом намывать там, если там найдёшь волчьего, самородок, или вообще дика ду, он будет звенеть хорошо. Песок кала, он тоже будет показывать. Общий говорит, у тебя где-то что-то есть больше. А хилар новкъа яц хьуна. Я просто эца сай гулять, я ж лопату купил титановую для этих дел. Ну, дорогая она, правда, была и лопата, и американский металлоискатель. Но в основном хи чохь лело йиш ца яцийра, ишнаг яцийра. Вот в полях гуляешь себе потихоньку, цхьана гӀала, карту находишь, где были поселения. Раньше были поселения. Там ходишь, ищешь себе там монеты. Ну, а прогулка ю, а заодно увлекаешься этим делом, там целый день у тебя проходит. Хьайн термос ма хьаэца, да, вели. На машине уезжал, там находил эти места, где были эти деревни. И там лазишь с этим металлоискателем. Ну, а сада архуьлун. Два в одном молится нах. Да, мне это и да, ручьи, чё, бывает, да, шерум, хи даро ча, лурча вообще засохло. А потом ещё 2 года назад там вообще чуть не сантиметров 30 глубина, это метр целый, даже два ручья там, ручейка было, там, как реки почти что. Ну, пересыхающие, не пересыхающие, что ж, по-разному. Ну, там очень много камней всяких, так. Вот тебе нужны не камни, тебе нужны не камни, а доца намыттин меттиг яц, там где-то юкъе ущелье до, расщелин юкъе чу яхана меттиг ю, цхьа песок хӀума, латта хӀума гуллучу меттиг ю, где вот эти трещины есть между камнями, это тебе нужно. Цигара хьа йоккхуш иза, цхьа специальная тарелка дона и леста деш, хи чохь дац, кига деш, там грязь вымывается, а металл остаётся у тебя. Золотой песок внизу остаётся. Потом ты берёшь его, собираешь отдельно. Там чует, а потом его сан чугунный ей бац. Цу чу яхкан, нагреваешь его там, хьайла, паяльная лампа, так, дровами там нагреваешь, йога, йога, цу чу, остальное металл остаётся сверху, да, яхаш мусор, который всплывает наверх. Интересно, да, он, если там два ручья у тебя есть, проходит, там, посмотри, проверь. Но всё равно по грибы лез, что закинул машину с собой, где-то ручей увидал, можешь там проверять. Там такие деревья, можно сказать, вековые, падают, и корни голые, а внизу под корнями просто гравий, да, у речек этих имеется в виду. А там может быть золото под этими деревьями? Не, в любом случае, где там есть, где-то есть, если место хи йиста, ну, а дома, если он наружу выходит под деревом где-то, в любом месте, я думаю, ищут его обычно где-то вдоль рек, ищут его. А ещё лучше там, если у тебя есть какие-то геологические службы, цига валан и меловое отложение, шиви, как там, да, где выходят эти хӀума ца олуш, там, возраст хую дали, хатта меловое отложение, запомни, там, с карандашом себе поотмечаете, где выходят эти меловые отложения, вот там и ищи. Здесь меловых я не видел. Просто Ахмед, да, дукха-дукха, Не мел ара бохуш, а возраст меловые бохуш. А, всё, всё, понял, кхийти, кхийти. Здесь-то по краю-то, даже окрестностях 100 лет назад, царские времена, да, он вообще буквально, сколько тут, 5 километров от моего дома, Роев ручей олуш меттиг ю, рыли там, короче, рой, цунел олуш ду цунах, Роев ручей. Там копали золото много, царское время. Тут в крае золота много. Тем более там и копать дина хилча меттехь, даже копать динчохь кареш хуьлу цигахь. Отвал. Сейчас даже в отвалах находят, где копали, где машины работали, всё равно находят там золото. А если у тебя конкретно есть места, там вообще там атма дуй цига, вон, намывать, да, хьажа кхидерг да. Может, они не всё там разработали, не всё. Нет, там не разрешают, это уже черта города, Лёха. Уже там зоопарк. За пределами. Не, надо за пределами города. Она гура вот что, да, вон, а копошиться беш. Ещё карту возьми, старинную карту, где вот эти вот поселения были. Хьалха хилла поселение. Сейчас старая карта хила деза цигахь, шу долча цхьа и геологша, у них тоже должно быть географическое сообщество, и цигахь хила деза. Там, где были поселения, хьалха Ӏийнаш бац, они все всегда эти делались удобно, хьайн дӀайе хӀума там, получается, меттиг болча, и где есть, может, что копать, золото было, допустим, у реки где-то, значит, где-то там они что-то копали, там строили какие-то поселения, и потихоньку же работали рядом с домом, хӀума ца хоуьйтуш. То ли серебро, то ли там золото намывали там. А са дахьар хир ду, намного себя лучше чувствуешь, лучше, значит, вон, чем, да, вон, выехал там, день полазил, уже там дика са дахьар хуьлу, дика наб кхетар хуьлу. Там дача юххе, ну, буквально там 50 метров от дачи. Кстати, в России это наказуемо законом, князь. О, не, ну, ма бара, нарына хьо копать деш вара ма бара, ты говоришь, что ты специально выехал копать. Скажи, а металлоискатель, вот, вон, что скажи, метеорит слышал, здесь упал где-то, ещё метеорит дали, да и всё тут. А кисан дуьхкан, а кери чу кисан дуьхкан ма лела. Пойди спрячь. Саг тӀе вогӀу, машина собраться де, навечем, посмотри, хьо тӀе вогӀу, саг тӀе вогӀу, ца вогӀу, значит. Закинь, поезжай. Ну, закидывать деш, под ноги хьайн кидать ца деш. Так спрячь, хьайн керинаг. Нет, там вверх, где лакха, где я грибы собирал, ходил по тайге. Там-то люди не ходят, боятся медведей. Ну, а вон, дача юххе хилча там интересно, дон, хир дон, мне кажется, поискать, полазить. Тем более рядом с домом ручьи там у тебя, там посмотри, полази, посмотри, куда милю. И ручеёк, когда с горы идёт, я на самом даже и до истока не доходил, до верху, до горы не ходил. Хьажа вац, мичахь ду, что даже, где там исток у него. Всё, каждый раз планирую. Резиновый сапоги, и он, хьалва, посмотри там, полази. Так, ишь ты, грибы, когда лилшкана, сколько раз хьожа ву со, дӀакхочуш ву со бохуш. Ар и так и не доходил. А это, а туда никто не ходит, там так страшное место, в принципе, люди не ходят туда. Можно, короче, доверху добраться. А как ты думаешь, Лёха, наверху будет или внизу горы больше вариантов? Ну, смотря как эти месторождения, где выходят, дуй. Может, посередине будет, там, лучше, да, подниматься. Надо это смотреть надо. Это и або металлоискатель хьаэций, в принципе, прогуляться, где там, потом войдёшь и по реке там подниматься деш. Будешь смотреть, где там, чего там, а и за это, тарелка это, и в интернете гуш ю цигахь, как они намывают. Малайзийцы, а и индонезийцы, что наш бац лазит, как показывают они, моду сейчас намывать. Потом, если нашли они там помпа, я и это схидать, с метро здесь это хьавет, хьавот, что чу возишь, меткяси шланг хьавет, и там под низом лазит, и грунта чу его, помпи сами качать еш. И драга яц цу тӀехь. А, юьлий специально, хӀума шонца, ковёр санна юьлуш хӀума дац, и он туда, он оседает там, получается, это золото. Драган декхуш йолу хӀумаш ю доцу. Оцу юкъахь задерживается золото. ТӀулгаш дегал вымывает, а это остаётся. ТӀаккха хили дац, если уже нашёл где-то, там уже берёшь и раскошелишься, помпу возьмёшь, купишь, которая качает, мотор бац и залячь. Драгу можно и самому изготовить, там это можно сделать, можно купить её. Не поддавайся, князь. Статья йогӀу цигахь. Без разрешения. Статья яц. А, статья яц. Не будь дураком, не рассказывай, что ты пришёл там, да? Ой, ла, не рбош, ма дийца. Вега ом ца каричан, ом ма дау дуй цамо. Да, ом дуй, дац. Затопило подвал, помпу взял, аль, вегал ца воло. Вожу с собой помпу, на дачу надо поехать, с подвала воду выкачать. Массаьрга маршалла ду шуна, Лёхаг, ахьа ма аллара, суна бохуш бу-кх кхо саг ва, цхьана сага хьамцу гӀо, шайн болх беш бохкуш, ислам хьалавухуш. Да, лету больше. Да, да. Да, лету больше. Ну, это труд очень. Трудиться надо там. Так легко, да? Конечно. Нет, это мумацабо. Это у тебя хобби, совмещённое с работой, вот оно, двойное удовольствие. Да, да. Оправдывает, этот труд оправдывает твои старания в любом случае. Цхьанна хӀума де ваха ца веза, цхьанна бала дӀаэца бохуш, пахать да ца деза. На себя пашешь. Заработал, заработал, не заработал, ну, что сделаешь? Йо, там на жилу надо нарваться, специально жилы шуцай, золотые жилы там. Там, когда вот какие-то камни, я вот не помню, какие камни там, и цвет тоже, ух, что есть. Вот эти камни, когда натыкаешься, вот уже, когда их полностью и грунт от ирвая, вот там уже начинается золото. Ну, из хуча, ну, это надо знать там, так, ну, простой так, и что, эту старательскую работу, эту надо знать. Да, да, а так, лотками, ты нашёл, лотками грунт мыть там, Лёх, лотками там грунт мыть, ну, тоже намоешь ты, ну, это не так, мало будет там. Не, а так, мало. Ты нашёл, намыть не, значит, он отметьте, ты поднимаешься чуть выше, где-то его снесло, получается, откуда. Да, да, а ну, ты находишь на жилу выше, нарваться, на жилу. Выше нету, выше нету уже, да, песка нету, значит, там нету уже, значит, спускаешься чуть ниже, находишь эту жилу, можешь там копать уже, в бок можешь копать. Да, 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 да. И да, что, мои? Князь, хороший аппарат, я сейчас закину в форум. Короче, лето посвящаем на добычу, на поиски. С Украина, Ровенская область яц. Цигахь янтарь ма ю, там много янтаря, и он намного лучше и красивее, чем, да, вот в Прибалтике, яц цигахь чула, чем в Польше, там оно уходит, Миша, цигахь чул. Там они всё копать еш ма ю цара, ега лес, не лес, да, белый там, и копать еш бац, и янтарь ю. А там миллионеров много стало, получается. И помпанаш еш там на высочайшем уровне, бац цара. Бешан же, сеткаш эти намывать еш, размывать еш, хи дац подводить еш, хи царна и рейг размывать еш, цу тӀехь через эту драгу сетка яц цу тӀехь пропускать еш. Дукха янтарь, цигара дукха янтарь дӀакхоьхьуш дара цигара. Там в больших масштабах они, оказывается, в промышленных масштабах этот янтарь добывать еш. Китайцаш дӀакхоьхьуш яра цаьргара иш, дӀахьоьцуш. Польша дӀакхоьхьуш. Эти китайцы сидели в Польше и закупали именно через границу, перебрасывать еш и перевозить еш, там сдавали этот янтарь. Пока эти лохи тут сидели, нормально организоваться деш, налог ма хьаоьцуш. Все через Польшу, через границу надо перевести. Там поляки там с этих китайцев берут деньги за то, что они разрешают им там скупать и возить. А там можно было просто в Украине можно было организовать это дело. Они там и давать, не давать, может, думать, аша, там дукха, много денег уходило на сторону, а могли бы тут, и государство могло бы делянки разбить на конкурс, вот, продавать эти делянки и цара шайга намывать эти, да, пускай работают, хотят, пускай работают, шайн процент хьаоьцуш. Лаха, янтарь дитча тӀехь ца гӀо. Это было, это смола, которая на деревьях была в своё время, да, это дукха хан, получается, образовывалась. И потом оно падало, цӀа еган юкъ дахана, и латта бо дахана, и упала она, этот, затвердела, а эта смола осталась, и смола ма ю закаменелая. Цу юкъа даже если находят какие-то живые организмы бывшие, комары, там, жучки, цунах ещё дороже ма хуьлу, самое дорогое считается. Прозрачность, из-за прозрачности его, там, цвета его. Янтарь и куски ши там, чем больше кусок, тем цена больше. А юкъа хӀума нисъелча, вообще он дорогой получается. Лёха, Магадане дуьйна, Сусуман, Ягодный, Бирюлёха, вайнех бу цигахь. Вот сейчас и частные, шайн драгаш иттина, шайн бульдозерш, и японский, и като, мото, тракторш йолуш, и дошо хьа а доккхуш, специальный пункте дӀа а телаш, хӀинца вай цӀахь болу мах бу цигахь дӀалуш хилча, хӀинца цӀа ца кхоьхьу и дошо, вайнах хӀинца. Цигахь и пункте дӀа а телаш, и болх беш бу кхунна шорта вайнах цигахь, на законном основании. Ну да, шайн делянку купили, делянку купили. Да, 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 да. Дукха бу, дукха бу. Вот именно Сусумани, Ягодном, там, Семчан, иштта меттигаш со хилла цигахь яккхий. ХӀинца иштта бу цигахь. Абади, Абади, а чё, этот вариант, когда закончится в Магадане, поедут добывать в Назрани, бохуш вариант, уже всё, что ли? Назрани яцаре, Сурхахи яри. На мои сметки, на мои, на мои, ты сейчас Лёха, йовш, и советский Ӏадал долчу ханна денз йовш, даже прятать не надо её. Наган палбеш ву АТН, мел векци дӀатасалур ма ву хӀинца. Николай Скакелешин. Леха, и хууш долу уже лет 40 ду мецур массарна. Если не больше. Ца хууш беш ма бу, сейчас они завтра металл. Ну, князь, а цхьа эр ду шуьга. Хьалха замана 70-х цигахь, 60-х вай дай буй, Сибрехь ваха бигинчул тӀаьхьа цу колонехь ма йина дукха. Цу хана цига болх беш лийнарш ма бу цига баханарш. А стали они не могли вы на драгах, там, на исковах, болх беш, хала болх ма хилла цара цигахь беш берг. Вот они эти места, что меттигашка, где добывали, знали, где туалеты стояли, где всё. Иш бу цига первый баханарш. Но иш бахана къонахий бара цаьрга, цига чёткий порядок яра цигахь, вайнах цхьа дош аьлча, тоьаш дара. ХӀинца дуй, хӀинца дӀаяханарш, хӀинца новый хиларш, дӀавала, чӀогӀа хьакхаш даьккхина цигара гӀуллакх. И наркоту завезли, и всё ерунду туда завезли, короче, и кидалово, и медалово, короче, уже хьалха меттиг яц. Ну, болх беш бу, друг друга кидают уже даже, хьун боккъал бакъдар дийр, цу тӀе кхаьчна хьуна хӀинца. Лелам ду цига, база лелош, со дукха ха ю цига ца гӀур уже. Гаданер деш ву, эггара цӀанах да, там выход идёт 9,2, 9,4 почти что выход хилла цунна. А вот Иркутск, там Красноярск, там выход ма, цига самородки большие бывают в Магадане. Дошу долчу меттиг ма ю, ма дукха деши даьккхина цига, да, ларвоз. Куда это золото девают? Вот интересно, с него же оружие не делают, танки, пушки не делают. Ну как куда девают? Я не знаю. Слитки делают и в Англию отвозят. Последний раз, да, самолёт вывозить, я шайн самолёт, царна цу тӀера, да, тӀе, няьраш хьаэр, серебро и золотые слитки тӀера чу эган. Уьш лоьхуш, оккха перекрыть йина, вегга движение йина цигахь. Вывозят, вывозят, в Англию вывозят. Мел дара цигахь? 1700, не, 170 тонн золота пропало. Гохран яц цигара, Москва. Мича дахана ца хууш. 240 тонн. Я ошибся. 240 тонн яри. 240 яри цигахь. И цхьа дайна бара. Яр 240 тонн яри. Партийная казна ю, а ю. Да, да, да. Да, 240 тонн там было. Цхьа йоккха сумма мери хаса, кхо-йиъ вагон яри цигахь. Деши. Железнодорожный вагон, золото пропало, и не знаю, мича дахана. Железнодорожный вагон 60 тонн. Треугольник пропал. Ну, 60 тонн, ну, чуть-чуть, да, 60 тонн. Ну, где 240, это кхо вагон хуьлу иза. Кхо с лишним вагоном будет. Кхо, три с лишним. Ну, хуьлу там есть вагоны 55, есть вагоны и 60 тонн. 50, 60 тонн юха цигахь вагон шец. Если 50 ила, это четыре вагона, 60 ила, три с чем-то вагона. Ну, по карманам его не вывезли оттуда, я думаю. Ельцин, да. Чёрт его знает, куда пропало. 10 миллиардов долларов. В полёте пропало, боже. Налево сколько идёт? Налево. Почти столько же и налево идёт он. Который я царна ца хууш, дӀадуьйцуш ма ду иза. И в Китае, там недавно, и другие. Недавно в интернете читал, один там где-то в Сибири нашёл, раскопался, копать я, шайн наткнулся на горшок, и там золотые монеты оказались, царские, да. И он, дурак, берёт, там, дукха монет, мало фига, там, сколько-то килограмм этих монет. Пошёл в милицию сдал. Милицию сдать, это вохар шаьш, о, спасибо, аьлла, мы отправим, хьай, мел цига, 25% получишь, аьлла. Я даю, дӀавахана, кхано проверять, там, мича ду ши процент, мича ю, хӀун ду, мича дахана. Типа они отправляют туда-то, в Москву эти, всегда кача году, гаечные ключи оказались, старые, там, ржавые гаечные ключи. Судился там, вот, шен не что процент алло было. Йоккха Ӏовдал хилла цига иза, вон, милицию сдал. А вохар, типа, по почте отправили его тут. Центральный аппарат, наверное, отправили. А те, типа, получили гаечные ключи, оказались ржавые там, посылки. Ибрахим, марша вола, что-то йистхуьлуш ма вац хьо. Дела маршалла хуьлда, Леха, соьга луьйш вара. Со пока ладугӀуш ву. Наушник вела. Вукху а деш, ладугӀуш ву. Маршалла дойла. И, маршалла хуьлда. И деши, цхьа жима кердеча дика ма дара вайн цхьа. НогӀам дашар вай. Кердеча. Да, цхьа жима. По 100 килограммов на каждого. Да, оцу гӀаскхаша подкупить беш, беш иштта обратно подкупить бина, хӀу дина, иштта гӀуллакх лелор, да. Не получится. Занято всё. Бичега. Чуьечига. Хилдехьаро меткиви. Там они такой добычи сделали. Охраняется кругом. Вай дутури, хьан вай йолчу ресурс юй, вай дукханах дац. Валлахи, биллахи, гӀарч аьлла, капитально Ӏийш долуш нах ма ду вай. Жима дуй, кӀезиг дий доцуш, дий, хаза хьан барт бина, шу вай хӀинца йолчу ресурс хьайн. ДӀакхоьхьуш дац ма уьш, вайн копейка ма ца кхочуш, 2% если, и то хорошо. И ца кхочуш. ДӀакхоьхьуш дац шу. А сколько вывезли, сколько вывезли, сколько нефти вывезли. Хьалха денца я кхарса вай паргӀат дита даларе, вай пачхьалкх хир яра кхунна капитан. Ну, говорю, какая-то иноземная сила здесь что-то. Суна цхьа жине боху, бала Ӏакъу боху. А мет ца доху иза. Атта ду, жине бех бу аьлла, дӀатӀететтачарна атта ма дуй вай. Да, да, ду дера, атта ду, жине боху. Лёха, Мехкан даьтта аьлла. Цуьнан цӀий ма ю, мехкан даьтта аьлла. Мехкан даьтта боху хӀун ду? Мехкан, мохк, цара даьтта ду-кх, нехан ду-кх и даьтта. Къа ду-кх, нехан къа ду-кх цара дуьйцуш дерг. Вайнах балахь, муьлхха валахь. Вайнах къа ду-кх цара дуьйцуш дерг. Я не знаю, тӀаккха побойтесь Бога олу кхара, ламаз до кхара, ша мел даг до. Пайда ма дац и. Лоьхург, хьуна дика хаа дезара, хаттар ду-кх сан, хӀума де. ХӀинца ископаемаш, уьш дац хӀинца вай арабевлла болу политический деятельш, блогерш, цара иштта цхьа дуьйцуш а дац иза, цхьа кегош дац цара, царна эша а ца оьшу иза, цхьа вайгара цхьа даьллера аьлла, чу а богӀий, иштта цхьа хӀума дуьйцу цара, цхьа хӀума кегадо цара. А тӀаккха иза, и хӀинца тахана Трампо арадаьккхина ма ду и ресурсаш бохуш долу хӀума дац иза. ТӀаккха и ресурсаш тахана вешан юй а хаьа вайна, и йийца йиш йолуш дац вай и ресурсаш, хӀунда ца юьйцуш уьш? ТӀаккха хӀинца политический хӀуманна дуьйцу вай, да. ТӀаккха и политический хӀуманна юкъадогӀуш дац, Трампо уже ара ма даьккхина, и политический вопрос ма дина цунах, а хӀунда ца дуьйцу иза? ТӀаккха чубогӀучара хӀунда ца дуьйцу иза? ТӀаккха вай а дийца дезарий те, да? Дац, уже политический вопрос ма хӀоьттина цунах. Дийца вай дахар беза махке. Вай дай бац, дай Москва ю да, дац. Мах. Цара дӀавош егем. Ас бохург дац, вай бохург дац аса, дац, хӀара вай деятельш бац, арабевлла, блогерш бу, хӀара вай деятельш бац, 2002 годера хӀун дина бохуш. Цара иштта дийца ца дезара, хӀунда аьлча уже моде даьлла политический вопрос ма хӀоьттина цунах. ТӀаккха политический хиш дийца ца дезара цара, вай хӀун ресурсаш ю, вай и ресурсаш стенга йоьлхуш ю, вайгара дӀалахьош долу и ша дерг, и нефть дерг там, другие там, хӀинца дукха хӀумаш ду-кх вай дийца, хӀинца вешна вовшийн юккъехь дуьйцуш Ӏаш ма дай вай, тӀаккха и политический деятельш иштта арабевлла дийца ца дезара цара, тхоьгара дӀадоккхуш ду рицкъ, дӀадоккхуш ду, хьадоккхуш ду. Мича доьдуш ду тхан рицкъ бохуш, цара дийца дезаш дацара иза иштта? Адаман хаа хоуьйтуш. Дийца волавелларг вац, вай цӀахь дийца волавелларг вацара, цунах космонавт ма вирий цара. И хьехо ма волавеллинехь, нефть дац. Цуьнан цӀе яха ма волавеллинехь, вай дина цхьа договор дара бохуш. Хьуна тхайн нефть тхайна дитан, мы сами будем себе хозяева аьлча. ЧӀогӀа ас на 9 мая хьа а валийна, ахьа а вина, цунах космонавт ма вирий. И хьехадан ма волавеллинехь. Цундела и хьехадан ваьхьар вац, цӀенош бац, и хьехадан баьхьар бац. Луш ерг хьалуш ю, но всё нормально бохуш. Нам не хватает бохуш, Ӏийбо. Иштта и цхьа, и деятельш дац, иштта цхьа чӀогӀа кӀентий болуш, иштта цхьа, царах примерш оьцуш Ӏа дезаш ду-кх вай, дуй, иштта цхьа чӀогӀа кӀентий бу уьш бохуш дац, иштта Ӏа деза-кх вай, дезий? Иштта цхьа пример Вай пока вай меттехь, вай дан дезаш дерг вай это, с этой волны дац, а ховшин долу, тӀе ховшин долу. Вай дин ду бохуш долу хӀума дац, кавычках. Вай говр яц иза, йолчарна дӀаяхьийта еза и, хӀу, говр яцара, хӀу яра иза. Смесь между ослом и лошадью яц. Мула ю, и царна дӀаяхьийта езаш яра иза. Вай и ду в первую очередь. И основная проблема и ю. Вай неспроста деш ду и цӀахь и маьждигаш вай дийцина ду иза, маьждигаш неспроста деш ду и диларш ю, етташ вайн овшах чу-чу догӀуьйтуш, къам ца хилийта гӀерташ, хӀумаш вайн дуй цара лелаш дерг. И дин дӀадаьккхича вай меттахӀор дара жимма. Вай и 24 на 7 и дийца дезаш ду-кх вай. И хаза дин дуй, нахана дӀахаийта мел хаза ду иза, вай доций иза, вай юххе догӀуш доций иза. И ду вай в первую очередь бан безаш болу болх бац. И заодно и основные проблемы вай мотт латахь, ну, ЮНЕСКО со там ма дийцарехь, князь ма аллара, вай занести бина бу, как исчезающие. Ещё одно-два поколения вай мотт хир бац. Если у нас уроки начинаются с песни «Я русский, я иду до конца» бохуш чу етташ, иза хилча, биларш хилча, маьждигехь чу детташ, и Ӏарбой дин, и церан масуд хилли, пайхамарийн масуд хилли, цунна асхьабашийн масуд хилли, церан мас бер хилли, цара хӀун дини боху, и диларш чу етташ вай лелаш, вай къам хила дӀавуьгур дац. Цхьана а православный ахли сунна, с другой салафистский ахли сунна. Чу етташ вай къам хила дӀавуьгур дац, вай чучу дахана гӀуллакхаш дойр ду вай, но вай къам хир дац. И ду вай в первую очередь дийца дезаш дерг. Мотт, вай бойуш болу мотт. Вай доцуш долу образование йоцуш йолу нохчийн мотт даже преподавать еш бац ларгахь. Лёха, и территории очертить я, территории очертить я. Ой, территория, очертить, вахайтан хьо ву, со хӀумма деш дац, аш доцу меттехь митинг йина обычно. Муха дац, Даудов чётко дӀахайтан, Даудов чётко дӀахайтан, кхинаш дуьхьал ЛГБТ байракх эцна лелаш бара оцу денахь Европехь. А Даудов чётко ХӀун хилар кхунах дӀавеана Даудов? Тузикиг связи а ваьлла, кхин цхьа уьш чӀир кхайкхе, амиш? Яр, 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 до. Даудов дӀа а вахана, 81-й год, масса цӀено вахана, хьадаьккхина цо, чу нохчаш чӀогӀа байтана цо. От того, что он поехал там на митинг, да, постоял там час и что-то сказал туда, дӀадолуш ма дац, действий нету никаких. Суна действий гуш ерг, иза ван а ваьлла, мила ву иза, и вийна аьлла хета суна, и олимпийский чемпион мила вара иза догӀу. Москва, да, и Сайтиев. Сайтиев, с окна выпал бохург дац, меня уже наводит на мысли. В последнее время очень много с окна выпадают, газпромовцы, Роснефть, а бол специалист бац, которые замешаны с финансами, там, пятое, десятое. Они вылетают, что-то выпрыгивают из окон, и семьи перестреливаются. Дальше жена с мужем перестрелялась, кто-то застрелился, с окна выпал боху. Это повторяться много начало. И меня это подводит к мысли, что Сайтиев вийна те цара аьлла. А он дийца волавелча. Цундела нужно эти вопросы хьалайдеш, заниматься надо этим вопросом. А не так вот, год раз митинги ван, цхьа ши дош аьлла, хьа, дӀадолуш ма дац, хьа веана, мы там это сделали, вы там ЛГБТ. Ну, и песня, и песня оьцу, каждый раз шу вогӀу, и хӀо цхьа деш ду, ван, Даудов, цхьа ши дош аьлла, хьа, сан с листка что-то прочитал он там. Цига дӀа а ван ца деш, вай цӀахь дан дезаш дара, вай цӀахь хӀунда ца дина, и митинг хӀунда ца йина по этому поводу? Почему только в Хасавюрт? Хорошо, цига ван. В Грозном йиний цхьа митинг. Чечне йиний, там, в школе, там, какие-то уроки йиний цигахь. Негласно сейчас дийциний вай цӀера дара. Баккхий болу, цигахь хилла болу баккхийнаш хьакхайкхина, цаьрга дийца дуьйцуьйтуш, школехь дийцийтиний, ца дийцина. Что-то мне приходит, я хьа, ой, Дауда, цига вахана доккхум дина шаьш. Вай сунца боху, Дауда вахара, хорошо, поехал он туда. Он должен каждый месяц туда ездить. Проблема мича ду аша. Сколько денег выделили? Суна кхузахь хууш хилча, кхокху цӀено делли, цу чохь Ӏаш болу нахана, уьш шуьра ара хӀунда ца бойла, ван хӀунда ца воьду? Куда вы эти деньги дели, аьлла? Хьа, а вы там ЛГБ, у вас там ЛГБТ, олий, у вас тхан мича ю, хӀинца Европе арадевлла хьадаьхкина Ӏаш долу. Тхан хӀунда ю ЛГБТ? И цигахь юй яций тхан хууш дац. Европе мича ю ца хаьа, там где-то что-то они там встречаются. Хууш дац. И догӀу цига ала мегар ду хьуна, мила Закаевич, на растяжке лаьтташ верг вуй, Сундуков вар ду шуна иза. Цуьнга претензеш предъявить е. Масеца, масеца, къамел де, тахана хотя бы праздничный день должен. На празднике надо хотя бы веселее быть. Цхьа чӀогӀа интересно нисло иза, хӀума дац. Хьа а хӀуъа дийцчи, муха а гӀо дийцчи, всё равно хӀинца 30 шо дӀадели вай. И вешан государство, конституци йолуш, эцу хӀуманна тӀера. ТӀаккха хӀинца тахана цара а бах, вукхара а бах, вукху чубогӀучара а бах, шаьш хӀара нисдинера, важа нисдинера, донинг хиллера, юьхькӀам бина, и мичахь бу те, эцу адаман гуш бу, буй, и балахьа, и муха гуш бу царна иза, эцу адаманна, шайн нохчаллий тӀехь гуш ду царна иза, адамаллий тӀехь гуш ду царна иза, я дин тӀехь гуш ду царна иза, хьан тӀехь гуш ду и юьхькӀам хилар? И тӀаккха иза дӀо хӀара вахана эцци Хасуьрта вахана хьавеанера, хӀун йист яьккхина, 30 шо дӀадели, 20 шо а дели, уьш баьхкина, 20 шо а дели, хӀун йист йоккхуш бу уьш? А ух хьаерзийна, хӀун цхьа юьхькӀам бина цигахь? ТӀаккха вай хӀинца нохчий эр ду-кх вай, территориальный, хӀун, и хӀума защитить дина вай. ХӀун, мичахь, хьан хӀун дина цигахь, дац? Хьан хӀун дина? Мичахь бу цигахь юьхькӀам? Хьанна хилла и юьхькӀам? А? Мичча вахчий хӀуъа аьлчий къамелаш дина, разговораш дина, движенеш яьхна, дац, цхьа, дӀо вуй иза, дац, дӀо цхьа, муха эр ду, цхьа разборкаш ца етта, жоьлгаш гулла а лой, дац. И то, дац, цхьа борш а ца йина, и разборкаш еш елахь а, дац, цхьа гӀарчӀ чаккхе а ца даьккхина иза. Цхьа, и цхьа бандитский движенеш йохуш, дац, цхьа мел йолу агӀо, дац, дӀакегош дерг, хьакегош дерг, дац, цхьа цивилизованный, дац, цхьа аккуратный, дац, цхьа иштта, цхьа адам иштта, цхьа Дела, хьажахь, мел культурно леладо кхара, хьажахь, мел развитый бу уьш, мел хӀуманна тӀаьхьакхуьуш бу уьш аьлла, дац, цхьа быдловский ду, шадолу хӀума, дац, тухуш разборка иштта цхьа быдловский ю. ДӀакегош дерг а иштта бух боцуш хӀума ду. ХӀун юьхькӀам хилла? ХӀинца, хӀа, дӀадели вай, 30 шо дӀадели вай, хӀорш баьхкина 20 шо дӀадели. ХӀун хили вай? ХӀа, нисдели эр ду. ЦӀахь пенсеш ду, хӀун ян динарг ду. ХӀа, шадерг ду-кх. А хӀун, дехьа-сехьа вер вуй хьо? ХӀа? Хьан дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь, олуш долу хӀуманна тӀехь, хьайн нохчийн хӀуманна тӀехь чекхвалуьйтур вуй хьо? Валийтиний цхьаллиг цхьа? Валуьйтуш вуй? Вац. Лай амал хили вайна, лоьхуш доццушехь хили вайна. Сибрех арадевлчи, цӀа даьхкина хӀинца 23 февраль ду вай, иза дац. ХӀун, тезет дина, движение яьккхи вай? А? ТӀаккха и хӀун цхьа моттаргӀаш лело деза вай. Обязательно ду и тӀедиллина, дац. И цхьа моттаргӀаш леладар, и вайгахь товш дара иза. Адамашкахь товш ду иза. И юьхькӀам хуьлуш хӀума ду цигахь. ТӀаккха и берийн бераш ду вай хьалакхуьуш. Царна хӀун юьхькӀам хир бу эцу хӀуманна тӀехь? ХӀинца селхана 23 февраль долуш вайга дӀо абхазаш бу, дӀо хӀирий бу, дӀонаш бу, вай царна арабехха, ша беш вайга бистхуьлуш бу, шайн сиркулнаш доьху, дац, бистхуьлуш бу, цӀе нах гулла а бер. ТӀаккха. А вай хьаьнга дистхуьлуш ду? Вай мичахь дистхуьлуш ду? Вай хӀун деш ду? А? Цхьа юьхькӀам ца хуьлу эцу хӀуманна тӀехь. Ца го иза. ЧӀогӀа лаам лара, валла ца лаьа, суна-м ца лаьа, дац, Делла ца лаьа суна, хӀокху Францехь валахь, Германехь валахь, Японехь валахь, Китайхь валахь, не имеет значения, дац, суна ца лаьара-кх и, дац. Рамзанах лаьцна вониг ала, я лордах лаьцна вониг ала. Сан нохчий бу аьлча, дац, суна лаьара-кх и, царах лаьцна, дац, цхьа борш хӀума дийца лаьара-кх суна. И пирожка воза а суна ца лаьара-кх сайна йийцийта, дац, и Жамбетов. ХӀара Тумсо валахь суна, ша верг Закаев валахь суна лаьара-кх, уьш ша берш а дац, нохчий болуш дац, шайн нохчийн хӀуманна тӀехь лаьтташ а болуш дац, суна юьхькӀам безара-кх, муьлхачу нахана хьалха дац, царах лаьцна борш хӀумаш дийца лаьара-кх суна. Шуна иштта лаьа хир ду аьлла хета суна. Вайн массарна лаа деза аьлла хета суна иза. Но бакъ ду, и дуьйцуш доцуш, олуш доцуш дац, цхьа моттаргӀаш лелош дац, нохчашкахь товш хӀума дац иза, ТӀаккха цунах мода йина лелча а дац, юьхьдам хир болуш хӀума дац. Баркалла, Эдуард. Нийса боху, нийса боху, вахархо. Со мел ца везахь дац, мел ца дезахь адам вайнаг. Кхечаьрга цунна тӀехула хӀума эр долуш вац, гӀо хӀума дац, наоборот, нормально али. Нормально муш дийца. Вайчарна юкъахь, да. Но даже просто которых лет, не знаю, 40 с лишним знаю, даже цаьрга эр дац ас. Сан ца везахь, и вайнех теган тӀехула хӀума эр долуш вац. А он и такой, и сякой. Да на своих смотрите, али буьту ас. Тахана пятый ма ду. И боьхам дӀаяьлла ма ю тахана. День смерти. Сталин. Сталин, да. Траванул Берия его. Яд привезли с Англии ему. Суьйлича соболезнования еза. Траур хила еза церан. Хила еза, траур хила еза церан, тахана вовшах беттабелла. Йоккха траур хила еза церан. Ца хета, ас хӀун дуьйцуш ду, дуьйцуш дерг хӀун ду? Ца хета со. Суьйлича Ӏа ца веза, суьйлича Ӏа ца веза, Алу Алхановга дагадайта шуна. Да, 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 бюстецан лелволу дац. Или ту веза, Алханов вара иза, Алу вара, Руслан вара иза, он там, да, и село, Алханов вара. Алу, Алу. Алу, бартан хо, Ӏад витла, Алу. Ну, Мартан тӀе, Мартан лаьцна, тӀелаьцна болчун тера ду-кх уьш. И массо а хӀума Мартан хо, тӀех ма хуссий вай, да, вай. Ну, валахь, цигахь валахь, бюстецан лелла ву-кх, муха валахь, муха валахь, мичара валахь, бюстецан вахана ву-кх кабинет чу, дӀавоьдучу хенахь дац. Юха веанчу хенахь, бюст хьаеана. Алуй, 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 Алуй. Да, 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 да. Вай Заки вац, Ашома, урус маттана, Заки Ахмад вац. Не, мичара ма ца бо, не важно откуда, главное, он что с бюстом ушёл с кабинета, да? Гудермесехь вов ца бахара вокзалехь там. Не, ахь вуьйцург Руслан ву, ас Алу Алханов вуьйцу. Алу вац гайдин бюст цхьаьний. Руслан вара. Да, да, Руслан вара. Я про Алу говорю, Алу. Не, ас вуьйцург Руслан ву. Лёха, я камила. Цундела ма хаьттира ас, Алу ву, Руслан ву, я путаю постоянно. Вот, Алу урус маттана ву ма, со, на та ву. Руслан, Не, а вуьйцург Гудермесера до вокзалехь хилларг вац, ас и ву вуьйцург дац, бюст. Ичкерийниг ву, ахь вуьйцург, ахь вуьйцург, ахь вуьйцург, настоящий ичкериец. Ас вуьйцург хьоьга метта вокзале дӀаваханарг ву. Дика хаьа цунна, мила ву, хӀун ду хаьа цунна, просто. Вай, боху ас хьоьга, ичкериец, ЦӀонтаро ву и, ичкериец, Хоса-Юьртара, Ахмат-Юьртара, ичкериец. Вот вместе вы там вагоны грабили, да? Вместе с ним там вы там вагоны, ты ему помогал. А вот Алу, Алу вара ву-кх хьагӀийнарг, хьагӀийнарг ву-кх, Алу вара, Алу, урс маттанович, Ӏадбит барас, Алу Ӏадбит, и дӀа мел даьхьаг, Алу урс маттанович, тӀе кхуссу вай, дӀа а вай. Джамбетов, Тонгашвили, охьавуьйжи уже выдержал. Сабурна Джамбетова хӀун хилла, я не понял. Дела, Джамбетовс бакъдерг аьлча, ма-дарра цхьацца хӀума дӀаалийра, наглядно цӀийца гайта а гойтуш, тӀаккха шен для страховки иштта цхьа уходить деш, цхьа лечебница чу вирзина те моьтту суна, временно. Риск яра цо йинарг дон, дукха цӀе а йинийна бохуш. Не, вообще. Ю дӀавахийта Европе кечъеш ву бохуш хезира суна. Подготовь, жинаш чудевлла хилла цунна, цунна цӀа вийнера, жинаш чудевлла галваьккхинера, аьлла, ю Европе дӀавахийта кечъеш ву бохуш. Цигахь лечебник дика ю боху. Нийса кхеталахь, нийса кхетар ву аьлла хета суна. ЛДПРовс гайтар ю. Муха эр ду, цхьа воккхалуш волу стаг, цхьа чам боцуш волу, цхьа борш воцуш волу, цхьа борш долуш долу, хӀума долуш долу стаг дац. И цхьа муха хета шуна иза? И нормально хӀунда хета шуна, и дац, иштта нормально хӀунда дийцинера, нормально хӀунда аьллера олий дац, иштта хьаха а до аша и дац, и хӀунда хета те, и дац, уццул дац, цхьа борш доцуш девлла вай, уццул чам боцуш девлла вай, хӀунда хета вайна и дац, и цхьа нормально хӀума дуьйцуш вай иза, муха эр ду вай, нормально хӀума дуьйцуш дара дац, и стагах лаьцна дац. Бахархо, сарказм олуш, между строк читать деш, цхьа хӀуманаш ма хуьлу дона, иштта олуш ма дай дона. Уццул развитый вац, цундела хаьттира аса, геч делахь. Цхьацца долу хӀума иштта цхьа всё равно цхьа и долуш ду, тӀаккха каждый шен-шен балехь ву, тӀаккха наггахь. Ас, например, иштта цхьа наггахь дона смайлик юьр, и цхьа воьлхуш стаг ца хуьлу дона. Да, ма цхьацца болчарна действительно воьлхуш ву моьтту, цхьа выражение ма яй, чтобы не смеяться, плакать олий, чтобы не плакать, смеяться олий, иштта ма хуьлий. Цхьацца долу хӀума надо наоборот читать. ХӀунда аьлча позициш разные ма хуьлий, ахь олучу хенахь. Джамбетовн позици нехан санна ма яций, да. Его тоже можно понимать. Но максимально наглядно, максимально наглядно цӀий Ӏенош, дӀа а гойтуш, массо а хӀума дийцам дийцира цо, да. И в итоге шен цхьа дӀа ца веший ма ца волий после этого, да. Халиф мичахь ву? Хьан гайтар яра, велха ма велха. ТӀаккха цунна жоп лур дара. Халиф мила, чуьра и цхьа балехь вегий? Балехь им вац, балехь ву. Да, со балехь вац, идан балехь вац. Хьан ву ма сан балехь верг? Маршал нормальный къонах ву. Со сайн дон параллельно бомбеш, сайн життеш Ӏаш ву. И накъост дон, или зуда гӀазкхи ю цуьнан, или нана гӀазкхи ю цуьнан, или цхьа хӀума, зударш дон, дин дитан тоба олуш ю. Ма йийца, ма йийца, хӀума иймаш ма дийца, хӀума ма йийца, дерзакетти. Валла. Зуда гӀазкхи ю хьан, нана гӀазкхи ю хьан, кхин тӀе вац хьо мардича, хӀума чо буьйцу хьан, муса хӀума. Ца хьай цӀа вай хьайна, хьа вист хьан дай хьан ву. Ламанхо, микрофон барахлийта йиш ю хьан? Вообще ухаеш варун, дергать деш, интернет ю мач. Из мухаш хусун, мухаш. ХӀинца юм гӀола. Ас боху, зуда гӀазкхи ю хьан бахар цуьнга, нана гӀазкхи хир ю хьан, скорее всего. Нахана и хабар дийца хьо, араваьлла майра кӀант хьо валахь. Хьайн цӀа гӀой хазна, на юкъе лела Ӏама а дан юха хьан волу бахар аса цуьнга. Тахана, ну, всё равно тезет давай цӀахь буйсар дӀаяла дац. А иштта WhatsApp чохь статусехь, иштта соцсеташкахь дӀаязйира бохуш хьаш вара ца, 5 марта праздник великого веселья чеченского народа аьлла. Но не стал сегодня этого делать. День смерти Сталина аьлла. Со следующего года надо объявить всем вместе 5-го, шен WhatsApp чуьлахь, кхечу Ӏайлахь, день народный, праздник чеченского народа, день веселья аьлла. Народного гуляния. Народного гуляния, веселья. И юха шарахь дац обязательно массара. Дагестане у аварцев, у этих, милуш боюш, да, лакцев, лезгины, не, лакцев, у лакцев траур ю аьлла, да? Сталине сурт чу кхуш, но цхьа иза кхин сига сурт ду кхин, где пёс сидит, гадит на памятник Сталина. Сталина, есть такое, да, да, да. Есть, да. И чё делаешь? И юрду бохуш, хьаш вара со тахана. Но не стал сегодня делать этого. Цхьа тамашийна слово яра, иштта ладугӀуш хенахь, вайн накъосташка, тахана чу баьхкинчаьрга, массаьрга иштта цхьа ладугӀуш хенахь. Цхьа муха эр ду иза? Цхьа селхана хилла хир дац иза. цхьа вовшийн иштта цхьа хӀума ала гӀертарий, хӀума даккха гӀертарий, и цхьа модный долуш санна дац, и цхьа путинский система яц, иза цхьа мелла иштта цхьа хьалхаяьллаш санна хета суна иза, хӀуманна тӀехь дац иза. Цхьа вайн нохчашкахь селхана товш дацара, хаза дацара, тӀаккха цхьа мелла нисделира-кх вай, дац, юха ойла йо хьан, хӀунда нисделла те, делахь, и товш ма дацара иза, хӀунда нисделла? ТӀаккха бахьанаш шорта хир ду цигахь, тайп-тайпана хир ду, бес-бесара хир ду цигахь. Но факт другой. Вешан нохчаллах галдевлчий бай, вайн тӀе хӀума дохьур дац, вайн тӀе хӀума лоцур дац, я гӀашкхишкара лоцур дац, я французашкара лоцур дац, я кхечаьргара лоцур дац, я Ӏарбошкара лоцур дац. Эца Ӏарбош хьан дохьуш дерг, вукхара дохьуш дерг, вукхара дохьуш дерг баш дацара вайна, вешан хӀума лардеш вай хиллехьарий, тахана вай иштта цхьа мелла маьрша а долуша, паргӀат а долуша, вовшийн дистхилар юьхькӀам болуш хир дара аьлла хета суна. ТӀаккха и юха иштта цхьа ойла йо-кх эца хӀуманна тӀехь дац, делахь, и тӀаьхьа ца кхиар хӀунда хир ду те олий дац. Всё равно адамалла ма ю вайгахь, и цхьа нийсо ма ю вайгахь, тӀаккха иштта цхьа лаа ма лаара вайна иштта цхьа нийса чекхдовла, тӀаккха и хӀунда нисло те вай олий дац, юха ойла йо ахь эца хӀуманна тӀехь. ТӀаккха и вешан хӀуманна тӀехь ца хилча, нисло аьлла хета суна. Сайна хетар дуьйцуш ву со и дац. Суна хета и иштта дац. Вешан хӀуманна тӀехь дац вай. И вешан хӀума дӀатеттина вай, гена даьккхина вай. ТӀаккха вовшийн иштта чам боцуш хӀума а олу вай. Дийцар, алар, вовшийн Ӏиттарш йо вай дац. Бан бара вай уьш, шорта, 150 миллионах бара-кх вай уьш, дац, ала, бийца. Эца Ӏарбойн махкахь бара-кх уьш, шорта, валам бара-кх уьш, ала, дийца. Всё равно вай вовшийн юккъехь дац иштта цхьа ала, тӀаккха и цхьана агӀо эца Ӏедало, вукху Ӏедало дац, шайн болх бина хир бу-кх эццехь, дац, вайна юккъера нах эцна хир бу цара, кхидерг хир ду, кхидерг хир ду. Но бакъ ду, и Делах тешаш далахь дац, хӀара тахана бусулба динехь дуй, Ӏалсунна дуй бохуш болу и нах бац, царна хаа дезара-кх и дац, Делах тешаш хилча дац, бакъдерг бен Далла оьшуш доций. Царна а и хууш ца хилча, вукхарна а хууш ца хилча, всё равно вешан нохчийн хӀуманна тӀедогӀу-кх вай. ТӀаккха иза нохчийн ший ду-кх иза. И бакъдерг бен цара лоруш дац, и бакъдерг бен хьалхадаьккхина дац, и бакъдерг долчу хӀуманна тӀехь бен шайн са дӀаделла а бац и нохчий. Ну, тахана ма кхечу агӀо даьккхина иза, кхечу агӀо кегош ду и, цундела юьхькӀам хила аьлла а ца хета суна эца хӀуманна тӀехь. Иштта цхьа сайна Ӏаьттина долу хӀума дуьйцуш вара со, цхьа нийса ца хета суна, и политический агӀо борш яц вай, и цхьа диница связанный долу хӀума борш дац вай, тӀаккха иштта цхьа гӀазот, кхидерг, кхидерг. И агӀо борш дац-кх вай хӀумма. Дац. И всё равно дац, и шен нохчийн хӀуманна тӀевеъча дац, эца нохчийн хӀуманна тӀехь борш хуьлу-кх и. Шицийца, маьхчийца, лулахочуьнца дийца даьккхаш, я французашца, я англичанашца, я гӀазкхичаьрца, я муьжгийчаьрца дийца даьккхаш дац, цхьа борш нисло-кх и дац, хьайн нохчийн адамаллица хьо вистхилар хилча, ахьа лелош долу хӀуме хьаьжча дац, цхьа тайп-тайпана нисло иза, но бакъ ду иза, и нохчийн хӀума адамаллица а долуш а дац, цхьа борш а нислуш дара иза. Тахана хӀунда ца деза те иза? Вай политикашна хӀунда ца деза и? Эца блогершна хӀунда ца деза те и? Дац, борш ма дара иза, дац. И борш чекхдаккха хӀун денал хир дацара? Эца Дала юьхькӀам бийр бацара эца хӀуманна тӀехь? Соьга хаьттича, бийр бара аьлла хета суна. Хир дац те, нислур дац те вай? Дела реза хуьлда шуна. Дела реза хуьлда, вахархо. Кхетам баларна. Иза го хьо тегега хаза дуьйцу, массо а кепара дийцина цунна, просто эхь ца хета. Цуьнга догӀу Теми Биболт, и дуьйна вай геройш хьабалийна хьажа, цуьнан Биболт зуда догӀу ГӀунки Шамхал йоӀ хилла хьуна. ХӀунда аьлча Дудаевниг гӀазкхи хилла хьуна, Басаевниг абхазг хилла хьуна, Гилаевниг гӀазкхи хилла хьуна. Шо вочу йиш йоцу Кадыровера гергара догӀу цхьа гӀазкхичун вина кӀант хьаваьлла, цунах стаг ван гӀерташ лелла хьуна боху, ша дерг цуьнга дийцина хьо хьенан беша тӀулгаш кхуьйсуш ву хьажа бохуш. Хаза дийцча кхеташ вац стаг. Иза дуьйцург хьажа шен мила ву ца хаьа волу кӀантана, зуда гӀазкхи хир ю, я нана гӀазкхи хир ю бохуш. Вообще зударий егӀа тем беш бу, нано кхин бегуш. Вай чохь цхьа кхин хабар дуьйцуш ду, хӀара шен осал хабар дуьйцуш вара стаг. Хьуна кхин муьлхха кепара дийца деза, суна ца хаьа уже. Масийтта шарахь а, ламанхо, марша вогӀий, масийтта шарахь а меттан чохь ладоьгӀуш Ӏаш вара, суна цхьа зур-зур воккхар тӀе да, дӀагӀур волуш ца вара хьо. Доккха хӀума ду хьан иштта. И хьайна а цхьа осал ца хета хьуна, нахана цхьа хӀумаш тӀекхолларий ду, да, иштта хир вуй, цуьнца и проблеми. Цо юьйцург хьан проблема, сан проблема яц, общий къоман гӀуллакх ду цо дуьйцург, дац. Я хьан личный хӀумаш дац цо дуьйцуш, я сан личный хӀумаш дац цо дуьйцуш. Цхьа хьайн позици хьалаций дац, вуьйр хьайн земельный участок ши, хьайн дуьйна дац, хьайн граница ши, иштта. Хьайн цхьа некъ дӀалелабе нахана, тӀе цӀе кхолла ца гӀерташ. Ахь лелочуьнга хьаьжна хьуна ма ду иза. Сен олуш ду? Да, хьайн вовшийн хӀума ала гӀерташ дохкуш ду вай хастар. Целый халкъана хьалха а ваьлла лелаш волу стаг ву лелийча, цуьнга ала мегаш ду иза, хетий? Целый къоман цӀарах лелаш болу нах бу, царна ала дезаш ду, ала мегаш ду. Критика хила езаш ю цу нахана. Нах шайн хетарг ала йиш йоцуш дац, шен са цӀарах дӀа а вахана, цхьа стаг дуьйхьна, цхьа хьашт доцург лелош хилча, цо хӀумма ала йиш йоцуш. ХӀун, мичахь ю нохчалла тӀаккха, шуьйчу хӀун бусалба динний? Сен дуьйцу хӀух доцург? Воккхал мегар ду хьуна цхьа жима. Нена гӀазкхи ю. ГӀазкхи дер ю шу. Шайн амалш санна гӀазкхи. И хабарш дуьйцуш лелаш. Оцу гӀазкхаша Ӏамийна лелаш ду-кх, дукха хьолахь шадерш. ГӀазкхи амал хьаэцна. Хан-зама еха а хуьлу. Вайна, хӀокхуьнан девлла вай. ХӀокхуьнан девлча Европехь хили вай, Западехь хили вай, Азе девли вай. ТӀаккха дуккха хӀума ган а ги вайна, дац иштта. Дохкадалар а ги вайна, мода а ги вайна, мода хьанах хьаоьцуш а ги вайна, важа хӀума а ги вайна. Шадерг ги вайна. Одним словом, 21 век да, ду вара, компьютерный система а ю. Шадолу хӀума ган йиш йолуш а ду вай, дац, цхьа а проблема а йоцуш а дац. Мила муха ву, мел муха ву, шадерг гуш ду-кх вайна, дац. Иза, и дуьйцуш долу къамелехь тӀехь, тӀелоцур дац и борш дацахь, и хаза дацахь, и товш дацахь, цхьамме дас лоцур дац и тӀе. Факт другой, дац. ХӀокхуьнан а девлла дац, и шайла 21 век а ги вайна, и шадолу хӀума а ги вайна, и дац, шадолу дин а ги вайна, и дац. Шаболу пайхамарш а бевзи вайна, шадолу аяташ девзи вайна, шадолу хӀума а девзи вайна. Но факт, тахана вешан нохчийн хӀуманна тӀехь дац, хаза а долуш, дика а долуш дац, чекхдовла йиш йолуш, нах дуй ма хи ю вайн. А? Муьлххачу агӀор кегийча, эцу компьютер хьо чу а ваьлла а дац, и тахана юкъа и церан дац, эцу чу а ваьлла а дац, эцу Теслан дика гӀур дара иза, эцу чу а ваьлла, хьан кего дехча дац, и нохчийн хӀума борш а ду, дика а ду аьлла, хьаэр ду-кх цо. Хаза а ду, товш а ду аьлла, дац. ХӀунда ца дезаш вай вешан хӀумах, дац? ТӀаккха вешан хӀумах дезаш а доцуш дац, цхьана лайш а хилла дац, а цара бохург, иза борш дарий, вукхара бохург, юьхкан болуш дарий бохуш дац, хӀокхара бохург, иштта дарий. ХӀинца тахана эхь хетар дара, хета дезар, вайна массарна а эхь хета дезаре дац. Хьажал хьо, кӀант, хьан цӀе а ца йоккху ас, дац. Ауховский район, гранич бохуш, ара а ваьлла, лелаш ву хьо. Хьо дукха хан ю лелаш волу. Йист хӀун яьккхина ахь? Мичахь яьккхина ахь йист? Цхьанне хӀуманна тӀехь ца яьккхина ахь. ХӀокху чохь берш а шайн нохчийн хӀума дуьйцуш бу хьуна, цара-м яьккхина иза. Цара-м йоккху иза. Царна юьхькӀам беш бу хьуна, хӀокху нохчийн мотт буьйцуш дац, шайн нохчийн хӀуманна тӀе а гӀерташ дац, шайн конституци а ечаш болу дац, царна хуьлу хьуна юьхькӀам. Хьуна ма бац и хуьлуш юьхькӀам. J'adore aller à la pompe, c'est mon quality time. Иза вуьйцуш, важа вуьйцуш, Путин вуьйцуш, лорд вуьйцуш, морд вуьйцуш, хӀун юьхькӀам? Je crois que c'est le mot. Мичахь хилла шуна иза? Хьан тӀехь хилла шуна иза? Шу дукха дахарш дац. Шаьш нохчий ду бахахь дац, шуна хаа деза шуна, тхо шух чӀогӀа деза шуна. Тхайн нохчех ца деш, тхо ваьш стаг вац шуна. Шу бен тхан гергара цхьа а вац шуна. Шаьш нохчий далахь дац. ЮьхькӀам бахьара аша. Дуьненна хьалха, хӀокху нахана хьалха, тхо вахь ма кхийсахьара аша, тхо чам боцуш ма дахьара аша, тхо борш доцуш ма дахьара аша, тхуна Джамбетов ма вийцахьара аша, йохкалуш йолу хӀумаш ма йийцахьара аша, шишана тӀе хийцош болу нах ма бийцахьара аша, ма дийцийтахьара аша. Тхуна тхайн нохчий дац, борш а болуш дац, хаза а болуш, тоьлла а болуш, бийца лара. Ма хийша бе ала, цули, ма бийцахьара ца боху шишана тӀе хийнарш. Уьш ма хийша бе. Нийса хир ду иштта аьлча. Ему можно. Лоьхург, хьуна, суначул дика хуур ду хьуна, ала, иштта чехкам ваьллера со, суманга. Ала. Сан просто жим подправлять, ма бийца бара, дӀадолуш ма дац и, ма хийша бе, нохчий ма бу, нохчаш аша хӀун цӀе йоккхуьйту шу? Аша вала веана, хечхьа а яьккхина, беговой дорожкан тӀе, нахана тӀе, къаман тӀе кхуссуш ма ду аша, да, лелаш дерг дац шаьш, шаьш деш дерг. ХӀун дина чунна аьлла, хӀоттеш вара беговой дорожкан тӀе. ХӀун аьллера цо? ГӀаскхаш ца дуьйцург аьллера цо. И хороший русский ца дуьйцург аьллера цо. Айса шишана тӀе хаавина дерг за по всему миру шакри ма даьхна аша, нохчий къам, шу нохчий дуй те аьлла, цецваьлла со-м. Шу нохчий дуй те аьлла. ХӀун дина чунна хаавинера шишана тӀе? Цхьа аьллачун шен цхьа дош, аьллачун тӀе хьакхайкхина цу тӀера дош. Pourquoi choisir une hybride ? Ма дуй, получается. Ну, шишана тӀе хаавеш ма вац и. Аша дерг къам ма хаадина шишана тӀе. И хӀумаш лелаш, гӀаскхашна хьайсан хӀумаш ма дуй аша лелаш дерг. Бехк ма билла. Къам дуй вай, къам бехдаш. Специально кхечу къамаш хьалха унизить даш. Дилаш ма дуй. Бела, оскорблениш, унижениш, иштта долу хӀума лалош хьа ма дехкинера вай. Бакъдолуш, и маьрша ву бохуш долу хӀумий, яхь бохуш долу хӀумий, иза тӀехь гал ца долуш, оьздангалла хила деза бохуш, дац, хьадехкина ма дара вай, ша долу хӀума ган ма гинера вайна, кхин хӀун гайта гӀерта уьш, хӀун керла хӀума ду церан вайна гайта. Цхьа а ма дац цара вайна гойтур дерг, я гур дерг, цхьа а керла хӀума дац цигахь, дац, ша долу хӀума ган а гина дац, ну, факт ю иза дац, иза Далла хьалха дац, юьхькӀам болуш дац, нах хила лаьа вайна. Вешан берашка дӀакховдо лаьа вайна, адамаш хила лаьа вайна дац, кхечарна хьалха юьхькӀам болуш, и вай дайша дӀабевлий хаьа вайна, ткъа иштта паргӀат вай езарх, кхин даккхий хӀумаш дацарх дезаш дерг. ТӀаккха эцу тӀехь чекхвала йиш яцахь, эцу тӀехь чекхвалийча вацахь дац, суна-м ца хета со кӀант. Суна хетар а вац. Суна лаьа сайн дай хӀумий тӀехь дац чекхвала. И нийса дуй хаьа суна, и борш дуй хаьа суна. Со и эцу тӀехь чекх ца валийтар верг вац, суна и цхьа а вац-кх суна. Суна умничать дан а ца оьшу, суна институташ йийца а ца оьшу дац. Сайн хӀуманна тӀехь чекх а вер ву, вала а ваьлла, и со санна дац, ша волу нохчий ву-кх иштта чекхвер волуш дац, шен нохчийн дог-ойла а йолуш верг. Вала а ваьлла, вер а ву.